Monopoly mi accident. Iye. Monopoly mi accident. Iye mẹ. Hey. Ọ ye rọ. Ọ ye rọ. Ọ ye rọ. Ọ ye rọ. So ima na ye like ima vberriọ. Ọ ye rua, ọ ye rua. World monopoly and gbish. Ọ gha na vbe la yọ nẹ, we knew. Vbe a mu ẹghẹ ọkiẹ? We wan get tight o. We wan get for tight o. No be lie o. Monopoly! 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 Iye, ẹ de kere. Ọ wa vbe la yọ. Yeah, a plan man na. Ọ sẹ, where one or two are gathered, the Spirit of God is there. Is there, yes, yes. Gumeka. Five five. Man na, we emi egu. Rhunmwuda nọ, rhunmwuda nọ, afa wẹ ya, mẹ wa, mẹ mi wọ wa lẹ. Baba, mẹ i vi lẹ. Wẹ ya decide. Mẹ i wa sẹ adavodọ. Mẹ na wa ta, mẹ na wa ta na wẹ, ibata. Wọn ne obọ ghẹ ji, ọ ye na ẹkpe nẹ. Ọ ghi ma na vberriọ, I were gbe lẹ, mẹ were gbe do ya sẹ emwa na na. Rhunmwuda ọnii, u wa gbe gha girikpa, u wa ya girikpa rhulẹ, rhulẹ vberriọ ni. U ye tama ẹwe tu ba ta. Mẹ vbe ru wa rhulẹ vberriọ. Ẹ tu tama ẹwe gbe ran mwẹ nẹ, wẹ nọ ẹgbẹ rre. Nian, wẹ ti ba ta. Du wẹ nọ u mo. Vbene ma ni ya rhulẹ, ọ khẹke ne ọ mu first Olympic. Olympic. Gbeji! Gbeji! Monopoly! Monopoly! Gbeji! Ah, mo winna ne ọ rrọọ. Gbeji! Mo winna ne ọ rrọọ. Ọdiọn ne ọ rrọọ ẹvbo. Miẹn, miẹn na, miẹn. Do ma rhie mẹ ya ta baba. Lare, gari ta. Gbeji! Monopoly! Gbeji! Monopoly! The next time we can be, maybe ya dey the money. Ya gbẹrẹ kina dey sef. Abi? Awa, vbe owu imẹ. Ivbi imẹ do rra mẹ vbe owu imẹ. Ẹ ni awa ni ko rhie mẹ vbe ore. Yẹn rra mẹ. Awa. Igbisi ne ọ rrọọ rhulẹ a dee, ọ wẹ ọtiẹn, ehe, erha imoto suẹ, erha imoto suẹ, ovbi na rhulẹ lẹ, ovbi na sua, I na rhulẹ lẹ. Mẹ mẹ te aro du ẹvbo mu owa. Anọe, a do wẹ ẹvbo mu. Iwẹ, iwẹ, iwẹ do du ẹvbo mu owa. Mẹ ke rhulẹ lẹ na wọ wẹ, erriọ rhọkpa mẹ accident, I na rhulẹ lẹ, mẹ jere ne a sẹ uvun ya wẹ kpo owa. Eya. A sẹ uvun ya wẹ kpo. Ọni biẹka na. Ọ gha lọghọ ekuọkuọ, ọ gha lọghọ ẹbete, ke uwẹ ke hia fẹ, rhunmwuda wẹ ọmọ dan biẹlẹ. Ọmọ dan biẹlẹ mẹ. Iya, ẹ wọ erian. Esagiẹn wẹ iran khian. Esagiẹn wọ busẹ, ọ wọ busẹ, wọ dọkhin. Ọgọ mẹ sẹtin busẹ, ọ wẹ rre okpia busẹ. Iran tama mwẹ sẹ erriọ wẹ, ẹgboyi na rrie okhuo, I ma believe. Wẹ ẹgboyi ya yo ya rrie okhuo. Gelegele. Wẹ wa wiẹ emu ni mẹ. Ẹgboyi ya yo ya rrie okhuo. Evba kere. Wẹ iran khọ, Ọnisẹ. Uwẹ vbe so gbe a, wẹ iran khọ hẹ wẹ, wa sọ kere hẹ wẹ. Wẹ iran ma ọ. Hiẹn khọ rre o, ma ọ kọ. Iye mi. Ero yi. Iye mi. Iye mi. Ah, awa. Awa. Yeah. Monopoly. Uwa ke ladian. Hey! Uwa na vbe ya miẹn egbe uyinmwẹ vbenian na hẹ. Erha uwa, erha uwa talọ si. Ẹghẹ bucket, ẹghẹ ẹbọ ne ọ tie mẹ rre uwa. Uwa na vbe ya miẹn egbe uyinmwẹ vberriọ ẹre ka. Te ẹbọ nọ ẹnẹ wa van. Ọ yan wẹ wa sọn. Ọ yan wẹ wa sọn. Wẹ vbe ne ma fian ma vbọ ni. Ọ ghi mẹ ne a fian ma ẹrọ, sokpan uwa na ya do egbe kene. Ẹhẹn, bẹ uwẹ ma kẹ vbe ma ye vbe akagọn mi nọ. Wa nọ emwi ne uwẹ na, ne ẹdẹ na miẹn sẹ rhie nuẹn. So ma i ghẹ wẹ this is the only way na te ya miẹn ọre. Yes, na. The easy way na ya miẹn vbe wa ma. Ẹ fi egan bo na, de tọ fi egan bo na tie nọ, na fi tota na fi what? Ẹ fi. Ya, wẹ ye nọ ni na. Emwi ọ vbe go, se ẹ go school. Wẹ le vba ni. Ẹ vba ni wa, ẹ wa ni gualọ. Wẹ gẹgẹ vbe ọre. Wala wo, I sẹtin wa emwi ne vbe wa je he de kana. Ọ gha ta lọ, ọ la wa, uwẹ wa vbe dia wẹ na. Ọ vbe a mi, ọ do mi a wẹ. Mo. Ni wa tọ ni na. Ẹ, ọ nọ ẹ. Ọ do mi a wẹ wa sọn. Ẹ kọ tu gua. Wẹ ga e. Wẹ ige ọ ma i ga fo. Ah, wo nọ vbe do mu ma wọn. Ẹ wẹ nọ do mu wa. Wẹ ga e. Wẹ ga e, ọmọ ni wa le gbọ na, wa le gbọ na, wa le dia, ọ do. Nẹ do ye na mi wo ma ria. Ehe, wẹ vbe nọ ye. Kọ. Wa, wa, wa khian, wa khian. Mẹ gu. Ọ nọ khian. I no dey fear am, ya ba gbe. Akhian nẹ mẹ dee, mẹ dee. Agbẹ ọ na. Ẹyin ni. Gbish. Wa, wa, ukọ nẹ yan, wa. Wẹlo dọ mẹ ladian. Gbish. Ma ti kwa. Zẹ mo tẹ mẹ no kere no. Ebe ni ya, ke ma ya fi zara no do. Girlfriend mwẹ gha rrie a dee, ne ọ do a ta ẹre. Ne ọ do a ta ẹre ma, ne ọ do a stay ma nene wẹ ta. Ọ kpa eba, ne ọ do a ta ẹre ma. Even wẹ, obọ tuẹn ya muẹn. Ee, a gua. Ọna mẹ vbe khama ẹsẹ vberriọ wẹ, ne ọ ya wẹ ọtuẹn kherhe ya ghe wẹ. Okhuo ọba, ẹ a kha na. Okhuo ọba. Brother, ẹ sunu mọ. Ẹ sunu, de te uwu ọvbokhan ba na ya rẹn, ọ ne u ma mu igho yin, uwẹ ne ọ do a rre emwa, ne ọ do a rre ima emwa. Brother, I kue. Ẹ o, ẹ o, de na ọ wẹ ẹbọ, wẹ ọ yan nene evba ya. A, wẹ ọ yan owa na, wẹ ọ khama imẹ ne ọ su owa na. Emwi ne ọ wa khama ruẹ wẹ, I tama ruẹ nẹ, ke ma fi zara nọ dee, a ta khuo. Wẹ a tobọ, tobọ, a tobọ vbe bẹghe ẹsẹ. Wa hẹn wẹ, ọna i hu wẹ. Brother, a wẹ wa ta ni. Ota ya ba hun, mẹ kue. Okhuo rhọkpa dima vbe tu mu igho ye okhuo uhunmwu nẹ. Mẹ ma vbe wẹ ne uwẹ vbe kue. Ọ ma. Igho ne uwa ye ehọ ya. I tama wẹ nẹ, a na gbe. Ya ma vbe fọn wẹ ye otọ. Wa tie egbe gbuẹ. Mẹ tama wẹ vbe igho wi ye kue, wa bọ fi ẹkun lele uwẹ. U ma na guọ ya wẹ ya wẹ zọ ẹre ra. Erha ima vbe sẹ o, egbe wọ mwẹ. Ẹ na wẹ ibu a dee, ne u gu mwẹ vbe advice iran, wẹ I miẹn aro lele mwẹ ghẹ ma. Igbisi ne ọ rre obọ, ọ rhulẹ bu mwẹ a. Mẹ na iyọkhọ egbe vbe iba evba. Ọ wa wọn mwẹ. Baba, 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 baba. Wẹ na gha minister Kuzabude. Vbọ khin? Ọ wẹ money policy wẹ. Ọ miẹn accident. Money policy. Ọ miẹn accident. Miẹn accident. Ẹ na wa bẹ̀rẹ̀. Te ke nọ ghi khin na. Kpe, kpe, kpe. Oghian mẹ vbe rrie evba. Ẹ, ọ wa lọ ekhian. Ẹ mẹ na, ye ghi vbo, ye ghi vbo. Ọ wa gbẹn odọ, ọdiọn wu odọ. Ọ wa lele okhuo afa. Vbe iran ghi muẹn la na, mẹ na wẹ te ya muẹn ghẹ obọ ọkpa ya muẹn ya kie ọkpa nọ vẹ. Ye ghi vbo ye, mẹ wa te mudia kere. Ọ wo ghi ta. Hey! I na wẹ, uwẹ. Afianma ne ọ fian fi otọ. Ẹ na wẹ ne I wa ke mwẹ, ọ wa vu. Ẹ na ya do. Mẹ i sẹ owa, ẹkhu mẹ wa yan rrie otọ. Ẹkhu mẹ ku yi, iran yan rrie otọ. Igho ni mu hin, ne ọ wo mwẹ. Yan rrie. Ẹ na wẹ I do tama ruẹn. Ọ sẹ wẹ yan, ẹ yan. Iran gha rẹn wẹ, Hey, iran gha rẹn vbe umọ biẹ iran, igho ne iran rhie werriegbe. Ọmọ na je vberriọ. Ẹbọ ya guọghọ iran. Ẹ o, la, ya, ya, ya. Ya gua miẹn wẹ. Eni iran wẹ ji na khin wẹ, wẹ a ye ẹbọ ya gbe nian, ẹbọ na do gbe iran nian. Ọ hin ma mẹ winna. U tama iran ne a yin ese nian. Rhunmwuda wẹ, ne ọ ma biẹ, ẹ i ya rẹn wẹ wẹn. Ọmọ ma de biẹ agbọn na, ọ ma sẹ, ọ na biẹ ọmọ ne ọ ma rẹn egbe. Si ẹ i yan yan gbe, wọ biẹ ne iran. Ya tie meeting. Ya tie meeting ma gba ta. A ma vbe miẹn ọgba, a miẹn ọbu, if na small dem fit see for the money, make dem return am. Egbe rẹ money ye, iran do vba gbe, ọmọ vbe gbe mẹ, iran guan yọ ya. Baba, bọ wa, epa dọmọ sa. Ẹhẹn, bọ khian. Baba, nene cooler na. Ọna wa ke cooler wo mẹ. Ọna cooler mẹ, cooler mẹ na khin nian. Ẹfẹ wẹ guan na. E cooler mẹ. Bo e cooler wẹ. E cooler na rhie ba ni mẹ wa na khin. E cooler mẹ ya rhie ba na khin. Wẹ sẹ. Ọna he cooler wẹ. Wẹ, eke mẹ fi na ma lele bo ya rọ. E cooler mẹ wa na, ọna cooler mẹ rhie ba yi. Mu mẹ ọgọ mẹ. Ima sọ ọdọ ghe baba. Iya. Ọna kue. E cooler mẹ. Nene ma kure ya. Ghẹ egbe khama wẹ, ebo a wẹ emwi. Iran wẹ sẹ 1000, iran gha lele ẹvbo gha, ẹvbo gha. Egbe ma wẹ ya mistake dọkpa. E cooler ghi mẹ wa la, gọna mẹ ya rhie evbare. Ẹnọ, ẹnọ. Iran wẹ ẹbun. Ọma, ọma, ya so wa ma gha ho wo. Ya. Then, sokpan, onye wẹ wa ye na. Mi mu yo wa. Ẹ vbe ya fẹfẹ a mu rẹ dan ke orhu yẹn ye. Come, come and put it inside. Did I know that your friend is here? Did I know that your friend is here? O mwẹ na, o mwẹ na. Ẹ na wẹ, ku wẹ ke hia. Ne mwẹ ru wa. Orhu yan rre, do miẹn ọmwa, ọ wa mu evbare wa gie nọ, nọ, nọ. Nọ ghẹ. Ọ ma ghe te orhu yan hia vbe. E cooler mẹ ni khin. Ọ wẹ mi wẹ, you no dey know your thing. I go know my thing. Why my thing dey with me for here? That no be your thing. Iye Igbisi rre evba. Wẹ a mwẹ gu mwẹ, ẹ wa gbe mwẹ dee nọ. Eri khae. Ẹmwẹ zẹ mu ye cooler ye uwu uko ni. I na wẹ ne I mu pot ni mu la owa. Mẹ ke ku gha rre, I ma ghi miẹn evbare vbe cooler. I ma ghi miẹn ne cooler khian na, mẹ wa gualọ uwu uko ni kisi. I ma miẹn, I ma miẹn ne ọ wẹ cooler. I ma ghi miẹn nẹ. I ma miẹn cooler evbare. I ma vbe miẹn ẹgbọ na dẹ o. I ma. I ma, I ma miẹn. Ogie emwi na vbe khin o, mẹ vbe miẹn ẹgbọ na na biẹ mwẹ. Evbare ke cooler wa mu na nẹ. Ke cooler ke evbare, I ma ghi miẹn rhọkpa. I ma emwi ne ọ wẹ. Imẹ so dọ nọ mwẹ wo ban, eke ro dekun ẹn. Ma wẹ ke ya guan. Ma ghi guan vba, ovbi ọkpa ne duẹduẹ, ọ ke duẹduẹ ladian, ọ mu e cooler wẹ baba mwẹ mu rre nẹ. Ẹ na vbe cooler na khọ ọghọ mwẹ. Ọ wa gba gua, ọ wo otọ abakhun. Ọ vẹ ẹbọ mu laghara, ọ wẹ e cooler ghi rẹn ghẹ nẹ. Ọ khẹ tama mwẹ ne okiekie ne ọ rrọọ. Ọ wẹ emwa ni wẹ, emwa ni wa ru e cooler rrie ẹvbo na. Ọ wa vbiẹ iran ru, ugbẹn eso iran ru egbọ ẹre, egbọ ẹre, egbọ ẹre, egbọ ẹre, ọ gha rinmwian ne ọ khin, a viọ eso rrie ẹvbo na, a vẹ ẹvbo ọvbehe, ẹ na wẹ ọma, ẹmwẹ ya ẹwẹ. Sokpan vbene ọ hanmwẹ ya, ọ yi mẹ nọ wẹ wẹ evbare mwẹ vbo, eyayi wẹ cooler mwẹ, ẹmwẹ iran do. Ija, ovbi ẹre ghi gha di uko ne imẹ do du evbare, mu evbare ni mu ye cooler ke ọdafẹn mẹ. Na mẹ vbe khian ọnọna rẹ? Ẹmwẹ na khian hẹ, rhunmwuda wẹ erha mwẹ wẹ ọ wu wa mu yi, ọ wu na mu emwa o, ọ wu wa da emwa yi. U ma mu ẹvbo nian. Sokpan e cooler ni, ọ khọ ọghọ mwẹ emwi ne I ya dẹlẹ, sokpan ẹguẹn na tie ọyi nian. Agbọn na wa rhie asẹrriọ nẹ. Evbare ne ọ ghi rẹn wa sẹ uko ni wa ya duẹ mu, ọ mu gie ra wẹ ne ra gie evbare. U ma. Hey, hey. MC Bass. I ma suẹn. Wa rre bolo ẹse dian. Ma rre. Emwi ye na. Sa wẹ se. Sa wẹ se. You know, when it comes to life of comedy, ma da yi, ma do ẹtin ma sa. Kakabọ. When it comes to comedy life, avbe ibiẹka ne uwẹ wa gẹrẹ, avbe Ewa, Akpororo, Aproko, avbe I go die, I go save. The boys ma ya. Yes now. Yes now. Ma na da yi na, ma na de comedy na. Uwẹ ma bẹghe ma nini a tie, guy ma nini a tie Ali Baba. Eni mẹ ye khuẹnnẹ na, Ali Baba gbis. Okay, iran tie wẹ nene emwi gbishi ototọ ẹre. Ototọ ẹre. Yes now. Yes now. Ma brought him out. Wa ma siẹn ni wa ta ni, yẹn wẹ emwa ne ọ wa ma yẹn wẹ yẹn va nọ. Yes now. Yẹn wẹ but obọ ma si iran ẹse. Ẹ mẹ go, ẹ tobọ ma si ma e. Mama ni ma e. E ma e carry as a master. Yes now. U rhie ẹghẹ ne boys ne iran ka tẹn mu nẹ. Iran ma na gua ilu ẹre. They no follow. Ẹ ti mama do. Wa kojọ. Yes, yes. Eni ya ru ima rre, bros. We need your help. But later in the day, we will give you help. Yes. When it comes to life, I support egbe. But na sa mẹ ko gbọna, but na sa mẹ ko gbọna. Yes. Wẹ erha David Jordan biọma. Agbọn i lọghọ. Yes. Our parents are not useful. They are not helpful. They are not supportive. Now, ma na wẹ ma gualọ igho ne ma ya ru show. Big concert. Last show, na invite ma ya fẹ, ya sẹ egbe Daddy Showkey. Ọ te a rre evba. Even ewa tobọ ẹre, ọ ta wẹ iran rhie 500,000 ne ima, ne iran support show ma. I go die kevbe ya fẹfẹ. Yes na. Ma na wẹ kini yi ma wa gualọ emwi herere ba ma, erha ima wa ya wẹ. Ne erha ima gualọ rhie ba ẹre. Oghe, erha mwẹ wẹ irẹn rhie ne ima. Iye ima nọ. Ẹre ban kẹ guọlọ dara. So ma do ghẹ ma na wẹ emwi a khian ma, erriọ ye agbọn a khian ma mwa. Ukpo na khian yin usi, agbọn i lọghọ. Kakabọ. Kevbe wẹ irri a khian fian ọ i tua. Kakabọ. A rere biẹ ọmwa si. Wẹ, ọ rhie ọmwa kpa. Ne ima wa vbe rẹn vbe ẹvbo na ne ọ vbe ọmwa agbọn. Yes. Ma na wẹ ọ kẹkẹ ne ima mu iro na bu wẹ a dee. Igho kere ma wa need. From 500,000 we do. But anyone we miẹn ma, we manage 200, I mean 300. We manage it. Rhunmwuda a rere miẹn ọmwa esi, ọ mwẹ ghe a ka miẹn. No lao. We know you are a capable human being. Ugbo wẹ ẹvbo na life. Ite wa ka capable, wa ma rere ka sẹ. But vbe mẹ mudia mẹ, mẹ capable. Eh? Because ẹ ti igho ma wa gu mwẹ o, ka wa fe, ne iran ka wa gu mwẹ. What do you mean? Sokpan vbene a i ye na, igho kherhe ne ọ wa kẹ vbe obọ mwẹ dẹrọ. Ẹ na wa rhie rrie ẹki na ya dẹdẹ emwi ne iye ọvbokhan mwẹ. Iran so, iran yan yan odọ ọmwa gbe iran. Ẹ na igho ne ọ gu mwẹ ya dẹdẹ. Vbe mẹ mudia ne ọmwa mwẹ gbe mẹ, 1 naira yi. Uwẹ marriage nẹ? Ẹ o, eni hia fẹ ne irẹn gha zẹ igho kua. Ne irẹn gha zẹ igho kua. Ọ te ya mwẹ khama girlfriend mwẹ na, ne ọ do gha tota India. Vbọ ne irẹn ma na do tota India? Ọ te mwẹ ne kherhe wẹ irẹn kue. Eya, ọtiọnrẹn ne kherhe yan wa yan ọtẹn mwẹ ne ọ sẹ vbe owa na. Ogun ọgbọ ọtiọnrẹn ne kherhe a. Wẹ irẹn wa. Okay, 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 okay. Wẹ te mwẹ go sharp. But uwẹ i wa mu yọ na mu ne girlfriend. Ina ya dele emwi nian, wẹ ya vbe ibiẹka na miẹn na te mwẹ. Iran wa mwẹ tie baby kherhe nẹ. Iran wa na erhunmwu nẹdẹ mu, mẹ i gualọ nọ. Ah, wẹ vbe digbagbe ne okhuo gha lo nẹ. Okay, that's wẹ te, wẹ wa pack igho ya fẹ, ke nọ a te rhie ne ma ke ya. Koboless. Ah, a fi igho ke uwu wa, wẹ dẹdẹ mwẹ igho vbe ẹkpo. No re wa that, iyo ne uwa mu rre na, iyo ne uwa ye ko wa nọ. Mẹ a te zẹ ovbi owẹ, ke ma ya fi ẹdẹ ke nọ dee. Wa gbe sẹ, ya si igho koko. Get it? Ma, ma. I postpone the show. Ah, o da wẹ ma postpone. Egbe wẹ a vbe rre, mẹ te vbe de table na. Ah. Uwẹ a te miẹn igho rre ni ma o. Ya te wa miẹn, but de, una ya dele emwi ne okhuo. Ah, ma fi egbe wa vbe. Compliment of the city. Problem nẹ, my brother. MC Gbis Gbis. Oyo. Hey! MC Gbigbi. Ma, yeah. Iye, ima tama wẹ na wẹ ọ pay mẹ go. Yes, na wọ. Gbigbi. Ọ ye rhie ne ima nẹ do fi kẹ wẹ rhie. Wa wẹ ne joke ne wa ye, tara sa ibe ti wa fi ya. Ha? Ya gualọ ni nian. Ọ nọ wa na do do lẹga mwẹ na, wẹ na fún mi. Do khian vbe ma. MC Gbish. Baba, baba. Wẹ sẹ MC Monopoly. Baba. Bẹ́ẹ̀ ni ma ye tie egbe ima ẹre na nian. Ọ mwẹ show ne ima wa organize na. MC show, comedians. Ẹhẹn, ma ghi hin. Ẹhẹn, ma na wẹ ne ima bu uwẹ rre na nian. Uwẹ support ima vbe show ne ima ru na. Ne uwẹ le erhunmwu, u ya su ima. Wa erhunmwu vberriọ, baba. Ma understand. Otiti. A ya le erhunmwu ọrọre, Osanobua kpa rẹn wa gbẹn ma ima nẹ vbe arria na, ọ vbe ma ima vbe arria vbe. So, e support ma wa need igho, yeah, because e hall na vbe ya fẹ ne ima mu na, ima hia organize show na, igho rẹrẹ ẹre nọ. So, e wa, ọ promise ma wẹ iran support ma with some money. Yes, even I go die, wẹ iran vbe support ma. Alibaba vbe ya, so, kpororo. Ibiẹka ni ya hin, boys ma ya hin. So now, ima wẹ ne uwẹ rhie igho ba ima ẹre na, ẹhẹn, ima wa ya organize the show, ẹ wa nọ. A mi sha gha. Ẹ talọ gbe. Vbe ọ ghi mẹ, I mwẹ iyobọ ọkpa ne a ru ne uwa. Wa mwẹ ọvbokhan. Iyobọ ọkpa rrọọ ne imẹ khian fi obọ ye ẹkpo, I rhie ne uwa. Ra erhu kẹkan mẹ na, I na ne uwa, I na. Bẹghe a. Ẹ wọ vbe ọmwa ta wẹ ma ẹvbo na, ma ẹvbo na, ma ẹvbo na. Okay, now, talent ma na, ma khian showcase ẹre ni ivbi agbọn, ni iran bẹghe ẹre. Ọ na khian vbe na. A vbe levba sẹ evba, ẹ te ma ya gba agreement na na, just wa support ima ẹkan. With the money na ya rent. Ọ na sa agreement, rhunmwuda wẹ ke wa rhie na, oji wa ya rra evba. Oji! Ẹ wa ya rra evba. Okay, efa vbe bu uwa. Mama, perform ima wẹ. Monopoly. Perform. See, emwi ya na perform ya. Wẹ miẹn, ta na wọ ma yọ, ma yọ. Baba, do I help man, no help man. You will help. I go die. Right, help. Enemy go. Iran wu. Even small pikin, no pikin, kẹkẹ casino. Erha vbe iran, ọ help iran. Ọ sẹ egbe ma nọ khian vbe. A, boys na, boys ma nọ ni ma ma. Imẹ na iwe show na nẹ ban nia. I rhie imoto fi obọ wẹ ghọghọ. Ẹ rhie mẹ. Ẹ rhie mẹ, wa vbe rhie mẹ, wa rhie mẹ na gbọ ma, wa rhie ye uwẹ, ne uwa tin sẹ. Emwi ne ọ gbe imuan, uwa rhie ye uwẹ, igba wa. Wa gu mwẹ ru emwi kankan, wa sẹtin. Wa wọ na, ẹ wa hẹn ya dẹ imoto mu ghe mẹ a fi. Ẹ wa. Okay, uwẹ na wẹ ne ima na wẹ show na, ima wẹ vbe ọgbodiọ. Ẹ? A dọfia wa la. Oha mwẹ kpọlọ. Wa ya mu kpo. Oha mwẹ gbọ vbe do. Emwa ya fẹ ni rre do, emwa miẹn evbare. Wa na va agbo ba nian, wa na miẹn hẹ mu ladian. Oyẹn mwẹ gha si mẹ. Wẹ wẹ dada ye uhunmwu, wa tama wẹ, MC ni, MC Thunder, MC Morocco, MC, wa lẹ emwi we wa. Evbare di otọ ya ne uwa. Wa ye ne wa ya fi otọ ne ọ ma wo. Evba kpa wa rẹn. Eghan wa rrie vbe Ẹdo. Monopoly. Gbish. Vbọ sunu? Ye, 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 dẹdẹ, gbish mi, wa ko, mu gbish wẹ ghodọ, yo, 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 godafo wẹ guan. Ya, vbọ sunu? Godafo wẹ guan. Vbọ ru na? Iya, ẹ plan here ma wa mu rre wẹ, ma suẹn comedy show, concert, ẹhẹn. Ma suẹn. Concert, wa vbe jọ ni ya. Ye, wa jo mu mwẹ ni wẹ gbe go back to my lineage o. I will go back to my Tifia lineage o. Ẹ o, lare. Wa o, wa vbe miẹn ọvọ ni. Ẹ ma vbe ọtẹn mwẹ na, I wa bu erha mwẹ. Ma na wẹ ma suẹn comedy show kẹkẹ, vbene ọtẹn mwẹ ta ba concert. Ẹ ma na wẹ baba gualọ igho kherhe rhie ne ima, ne ima ya rent hall. Ye, vbene ima, ẹre ọ ni ma ka gua ka na nian. Ẹ wa kpọ vbọ, ẹ wa digba, eh? VIP rrọọ, VVVIP rrọọ, table for four rrọọ, table for 15, 10 people, 20 people, ọ rrọọ. Each table vbene ẹvbo ya gba is 800,000. With one table kẹkan is 800,000. Ẹ ma na tama erha mwẹ ne ọ rhie igho ne ima, ne ima ya sẹ the business na, erha mwẹ wẹ irẹn mwẹ obọ vbọ. 800,000. We calculate. We calculate 800,000 times maybe 50 table. A i yan igho ni. A i ma nọ. A i ma nọ, a i ma yan. A i ma nọ. 800, 800. A wa mu ne uwa. Ẹhẹn. Avbe parents ne ọ ma sẹ ne ọ biẹ ọmwa, do a biẹ ọmwa na, ẹ ma. Wa ma ya si mẹ ne ma gbọn bi ma, wa bi ma rrie agbọn na, do a ya agbọn lọghọ ọmwa na. Efe rre ma u, igho rre ma u. 800,000, calculate ẹ. Wa mudia, wa ma fian mẹ ya gbe uwa guan. Ẹ ti ma te rọ, ẹ ma wa mudia, wa rrie ka, a wa tẹmwẹ here. Yes, na. Ẹ ma wa suẹn gie igho wa kpọ kua. A wa si igho ne uwa. Ẹhẹn. Wa dede ma fian mẹ, wa si a ni mẹ ya gbe uwa. Vbene igho ni je ba na, na rre ba nia. A di moto ne uwẹ vbọ. Vbe levba sẹ evba, that very show ni, ma gha wẹ show ni. A vbe tie uwẹ ladian vbe stage. Ya ta tell you wẹ ladian. Ah, well, this our mother, she is a professional. Yes. Ẹ ma ta ni mẹ. Ida. Ẹ ma fian mẹ, wẹ a gbe uwa guan. I gha gbe guan. Wẹ guan. Ẹ ma ta. Show na ni, gbogbo ti ma wo wa ri agreement re, ọ ti ma we freedom. Talent Osanobua rhie ne ọ ma wa na hin na. Yes, na. Ighe họ ẹkan, ighe họ ẹkan, ma ne erha mwẹ na. Ọ wẹ irẹn mwẹ. Wo ni ma mu ogue diọn. Ma rhie ọpian ni ma ya fi. Performance. Perform, man. Ye. Deghẹ ọ nọ, do wa ma miẹn igho, wẹ rhie ma rhie lampo ne uwẹ ya mu lo. Lampo. A wẹ 2 million ẹkan. Eru wa mẹ igho, I gha gue guan. Yẹn, wọ, u mwẹ nu a ya ti. Ọ wẹ ma, wa mẹ ni wa gbe. Ẹ lọ ni, ẹ lọ ni. Ọ i vbe gue nẹ o. Igho ni a rhie ne uwa, ọ gue nẹ. Ogue ma guan, okpia hin. So, mẹ i vbe do ghẹ, ọtẹn mwẹ ne train na do zọ emwi okama wẹ, brother, u ke rhie igho ne iran. A ke ne u bẹghe ne uwa vbe zẹ igho yi na. Ọmọ nọ. Ọ na ne uwa ye ne uwa perform kherhe ne ima bẹghe ẹre. But ẹ na wa vbe rẹn ma mwẹ ẹvbo na. Ẹ na, ma ya họn. When it comes to comedy life, ima dọ ima na asa. Wa fi ẹmwẹ yan ni mẹ. Wa dọn. Agba. Oya na. See. Ọkporhu vbe iyọkhọ, ọkporhu na wa khu iyọkhọ khian khian. Ọ khian wa muẹn, iyọkhọ na wa yan ni sanda vbenian. The iyọkhọ is an ajawo. Baba finish. Ọ na wa work. Wa gbe iran ba. Ọ wẹ iyọkhọ na yan ni san. Wa ma suẹn. Okay. Okay. Egbe yan ma like ọni. David Kpoyise. When Christmas Day reach, so they come send me say make I go buy fowl come, chicken come. Before I send you? Who send you? Our mama. Come say we go buy chicken come. As we go buy the chicken come, as we dey come, ah, chicken just die. Chicken get accident. Get accident. Chicken just die. Chicken wey never do. He say chicken wey dem wan kill die. Die. Yọ ka vbe ta eba nia. Wa suẹn nene emwi abi erriọ sẹ. Yeah. Na I ta sẹ ma wọn. Because no, ọ ma he funny ne uwa ta na. Ne uwa ta na yo mọ ma. Oyin na te a tẹ wẹ chicken wey, chicken wey. Wẹ ta nia, ọ gia ghẹ dọ, ọ gia yo. Wẹ ma like ọni. Ma like ọni. Okay. Okay. Una know what that people wey dem call cameraman? Cameraman and Okolobiyẹn, dem be the same papa, the same mama. Yes. Okolobiyẹn dey kpabọ, ẹ fi. Cameraman dey kpabọ, ẹ vbe fi. No, cameraman dey kpabọ. This thing, this thing, my brother, wa ma ewe ẹwù na na guẹ. Akpọ sa ma wẹ, ọ ma eke vbe ya rhie igho ne uwa. Kabọ. Igho na zẹ, na ka feel it. Okay, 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 make I give you one. Yeah. Una must laugh. This one go faint una. Yeah. You know say, I would do one man wey dey drive taxi, taxi driver. He come dey drive GLK. Yahoo boy come dey drive taxi. I would do. Yahoo boy drive taxi. Who be ya? Man, what are you doing? Eh. This girl, I say Yahoo boy come dey drive taxi. Come dey load. Slow. He come dey load up her. Boy, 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 sunu, de GLK ya, de load up her. Na kemi Yahoo boy no, boy, GLK ya, we na. My brother, iwinna na kpọ, Osanobua wẹ ma kẹ mẹ ya rhie igho ne uwa. I kpa rhie igho ne uwa, ne emwi ne uwa fa ye na. Erha uwa ye uwa ha Hausa. Abọ. Because iwinna na igho na ma ya support uwa. Ọ bu fua, iwinna na ma dẹrẹ khẹ ku uwa yeye, wa ma gu ẹre yeye. Really, really ma gu. Emẹ mwẹ gu ya bẹghe ke wa. I fit see. Eh? Ghẹ, wa ba bu sẹ, wa bu erha uwa ye uwa, wa de moto ne uwa, wa ya mu. Bi moto ni ma na, ma ye show kwa kan. Ẹ show ma re na. Ma ye show kwa. Fowl come die. Abọ zuọ. O ma like ọni. Emẹ mwẹ wa move. Wa khian, ọ te, iwinna na nọ kẹ ku uwa, wa ma. Okay, may I talk monkey o, monkey. Monkey wa re wa, wa so wa carry ya re guy. Mu monkey wẹ lele gbe nu re wa. Unu wẹ a fi ere de monkey. Monkey wey get belle. Eh, you get belle, abi? Oh, belle. Monkey da wa gbe. Why you not talking? Awo bẹ we. Why you not talking loud? Mo mu yan wa mu. Ẹsẹ yẹn. Ẹmẹ ya te ye vẹ wọ ya gie. Ẹmẹ ba gie bi. Ẹmẹ ni ta. Ẹhẹ, ni ogie. Ẹhẹ, mo da wẹ, ẹmẹ ye ke. Nene, fowl come die. Na pa yo gbe ka wẹ. Eri ma na ri go ni yan. Ah, eri be, eri be, ye wẹ. Ọ ma vbe si go kua yọ na. Table for four. Yaya ki table for five. Ire mẹ. Yaya ki table for five. Yeah. See. Give me the paper one. Yeah, stage ni, eh? Ye ka bo wa. Ẹ o, ọ wa digbe, eh? Ọ wa digbe. Emwa bẹghe, emwa ni kan perform. Ọ ye kere dẹ na, ẹ i cutting ya fian, ya fian, e kan kpa, emwa ni kan perform ya ru wẹ. A ti ya ladian ru wa, that's what we. I want dey join una dey do this thing. Yeah, ni mo. So, uwẹ na ye cutting fian. I wan join una. Wetin you wan join? Ena wa una na, wa na wear table for wire perform na. I wan dey join una for the show. When na over? Ẹ na gun wa. A comedy no. They comedy be bona. Me. Eh. I dey do am o. Ẹ tu am, ẹ yes, sir. You dey do am? Yes, sir. What you? No, no, no. Perform the man you are. Give it up for Sasat MC Nomego. Wa dọmọ ni wan, wa la mogun o, wa la gisan, wa la gheze. Wa kọ. Are, padre. O wo go diọn je. Aga, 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 aga. Wẹ wo no gi ọtí wẹ. Ekene egbe akhian to tai. Ọ khian na do a te la mogun. Egbe ayan la mogun. I go die na mogun. Ọ la mogun. This for the job now. Uwe, show, ye do no, ne, okodo agha re, okodo agha re wa. Ani? Tu wa hian, no say me no dey baba na, why my me do one. Ọma, ọma. Uwẹ ni wẹ nọ ẹvbo. Kẹ na kpa wẹ a họn ni MC nọ ẹvbo. Ma wọ. Ya do ye na MC Igwe. MC Igos. Okay, MC Igos. Sasat MC Igos. Ọ hian anywhere. And mind you, ima na rhie wẹ ba ẹre, because ma wa vbe need boys na, ọghe ne ma ta. Because ima khian gu ma wẹ arrangement vbe ẹdẹrriọ, arrange me. Wa khian gu ma vbe ẹdẹrriọ. You understand? Ima na rhie wẹ ba ẹre as a boy. Ọ gha 100, 60-40. So any amount ne u miẹn vbe ẹdẹ agbọn wẹ, okay, ya wu, ma yan 60, wẹ yan 40. Ma understand. Uwẹ wa na rre vbe boy. Yes na, okay, we don't. Agba ko nene. Ma bẹghe dẹ vbọ? Ugbẹn so nene business. Usun ẹdẹ. Okay, mi de be, ke de wọn mẹ gba boy. Dẹ ma khian ma wẹ, ya rhie azi, dẹ ni ya rhie azi. A rhie azi. E boy ya guan, e boy ya guan. A rhie azi ye ki ma mọ. Okay. Very good, na time. First work. So, a stage na fian ye ba. Kekere regular he ga ye. Regular wa rhie, ki yẹn wọ ya miẹn gbian mẹ. Come on down. Awa wo. Awa wo. Awa wo. Ẹrogwa. Ẹrogwa. Ẹ o. Ọre tama i te se ma. Lare. Lare. Ya bọ. Akpọnmwẹ Osanobua wa ye wẹ wẹ eva khian die emwa na. Lare, ekula mwẹ ne uwẹ vbe ovbuẹ do do mu vbe uko ni kẹkẹ evbare. Ọ ma sẹ ne uwa mu ekula ni bu mwẹ, vbe uwu vbe rhie evbare ne ọ rre uwẹ nẹ. U mu ekula mwẹ bu mwẹ. Wẹ wẹ ekula. Ọni ekula ghi mẹ. Madam, abeg, hold your peace o. Ne I hold peace mwẹ. Hold your peace. Lare, vbene uwẹ wa gba sẹ na. Vbene uwẹ wa gba sẹ na. Wẹ wa ra. Wẹ ọkpa vbe ra ma vbe da mwẹ, ovbuẹ ne ovbi ọkhan kherhe na wa vbe rhie ba egbe vbe a ra. Vbene uwẹ wa gba sẹ na, vbene uwu zuọ sẹ na, egbe kula vberriọ, ọ khian rhie evbare ka ọdafẹn ruẹ. That small kula ni. Madam, la, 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 kpẹ ọta, mẹ bọ ka kula o. Ọma, ẹdẹ ọkpa ẹbọ khian gbe uwẹ gbe uwẹ. Uwẹ ẹdẹ ọkpa ẹbọ a gbe rhunmwuda ma mu kula ruẹ. Ẹdẹ ọkpa ẹbọ, ovbuẹ ni ne u gie rre ne ọ do du mwẹ evbare mu vbe uko ni. Madam, I gha dọbọ ye ukpọn nian. Wẹ ne u do kpe mwẹ oya, I ya igho gue wẹ. Oye emwi nọ ni ghi. Because wẹ mu imẹ oyi na nian. Uwẹ oye gbe oye ni o. You dey catch me thief. Wẹ oye, oye ne ọ mu kita. Mẹ rre do mu ekula vbe uwẹ a. Ekula mwẹ oye gbe oye ni, mu ekula mwẹ gu mwẹ. Evbare ni nu eni, I ru vbe ọkhọe. Ekpọki ọ khian re. Ọtẹn wẹ. Tie ọtẹn wẹ. Ọtẹn wẹ, ọ wa la rọ. They dey catch me thief for here. Oye, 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 evbare. They dey catch me thief for here. Mami, ọba ye mẹ wa lẹ fọ, oye gbe oye ni. Oye wa gu ẹmwẹ agbọn. Deghẹ a wa mwẹ ne ọ wẹ ne I ye ẹwẹ vbọ. Mẹ a gu wẹ a rrie owa. Oye ọ gbe uwa vbe agbọn. Ọ wa gba kua ẹkan de bra, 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 bra. Wa jọ fẹ, wa wẹ nu ọmọ ọtẹn suẹ. Madam, respect egbe o. Mẹ wẹrẹ gbere. Respect egbe. Lare oye gbe oye ni. Ya gua. Ọma, ke imẹ ku wẹ a miẹn ne ọ ka wọn oyi. Ọ vbe wẹrẹ gbe mwẹ mẹ rre. Igho mwẹ mẹ rre ọrukpọ nọ na. Ole! Okhuo ba khuẹ vbo, kula vbe tuẹ na rre. Okhuo ba khuẹ, okhuo ba khuẹ vbo. Madam, madam, u ma wo yan kula. U ma wo yan kula na. U ma wo yan kula na. Ye mẹ. U ma wo yan. Gia ọka ọga keke, e dọlegbe, e dọlegbe tẹ vbe kula na kele ye. Wa rhie urhi ọkhọ nẹ. Egbe ma khọn ude kula. Ku uwẹ ke ra, wa eva, wa rhie urhi ọkhọ rhie kpọki ọrhiẹ. Ekhuẹ muẹ, ekhuẹ muẹ, okhuo ba khuẹ vbo, okhuo ba, ekula wẹ rre vbe ọdafẹn na hin. Ekula wẹ rre vbe ọdafẹn na hin na. Idiot. Ọwọ khuọ rhie ọmwa ma khuọ vbe wọ ọmwa. Nọ vbe mwẹ, ya gha gele rhie evbare, I na gele tota khian rhie evbare, ne ọ kpọnmwẹ mẹ rhie evbare ọkpọlọ sẹ ọna. Wẹ a gbe iyan ghe wẹ yan. Ọbọjẹ. Ọbọjẹ. Wẹ zẹ ne ọ na te fun ẹko. Ekula kẹkan, ekula kẹkan. Egbe ma ye ọkhọ vbe ẹvbo. Lare, erha wa ti wa rhie wẹ nẹ ẹbọ na. Madam, rhie ẹwaẹn. Erha wa ti wa ya wẹ wa nẹ ẹbọ na, wa ra gie erha. Ẹ wa wọ khan utu. Madam, madam, rhie ẹwaẹn. Wẹ khian vbe tọ yeye. Wẹ erha vbe ye ru wẹ avbe a ye. Tala ye kula vbe na ghẹ, vbe na ghẹ, vbe na ghẹ. Ọni mẹ. Wẹ. Mẹ. Ọ get wẹ dan. Ẹ mọta. Ọ get wẹ dan. U ma wẹ emwi ne ọ lọghọ ọdẹ. U ma wẹ emwi ne ọ lọghọ ọdẹ. Deghẹ ena mwẹ ne ọ wẹ mwẹ ne I wẹ vbe egbe kula na. Evbare ne ọ wa kpẹ. Uwa vbe na wẹ a zua. Uwa vbe wẹ a zua. Okhuo ma muẹn, okhuo ma muẹn, u miẹn igho ya, u miẹn igho ya do inu ya bleach. U miẹn igho ya do inu ya bleach. U sẹtin de. Ọdọ mẹ ti gbe, de wẹ ọdọ mẹ ti gbe, de ena mwẹ ne ọ wẹ ne imẹ wẹ. Wa ẹvbo ne okhuo gbe. Ne tuan wa na, wẹ ni gbe owẹ yọ ẹko na. Mẹ. Vẹ. Nene owẹ na rhie rhie vbe na, owẹ, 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 ọkhọ, owẹ, ọkhọ. Ẹ dọlegbe, sẹ vbe kula. Ẹ don't call me for kula again o. Wa mẹ mẹ a khian, wa wẹ so. Ẹ dọlegbe kula. Egbe si mwẹ kula. Egbe si mwẹ kula. My father will get you down. Wa get your boy. Get down. Get the kpara kpara no gi. Yọ kọ wa gbọ. Igbe ni fọ black boy ya ọdia. Wẹ, wẹ. Ẹrọ agbo ẹba mẹ vbe wẹ o. Mi wẹ ya bridge wa, mi ya le na ka da fọ wẹ. Wẹ wẹ. Wẹ wẹ. Wẹ wẹ. Ọbọ wẹ, ọbọ iran wa ọbọ jẹ, ọbọ jẹ. Gẹ, ọbọ oyi. One guy, eh? He ugly, ugly, ugly. They come dey call am monkey. Oh God! Wa turn am, Ederio. Oh, dog, you 2 million. Even the monkey sef, monkey wey get belle. Oh, yeah! Okay. Hey, you see, eh? See, eh? E get where you fat reach, eh? People come dey begin dey look you, look you, look you, look you. They come dey call you Orobo. They'll give you 1 million for this one. Orobo! You need them. Orobo, even your classmate go dey call you Orobo. God, this one bad. This one bad. But about what? This one bad. Yes. Yeah. All these girls for street, we just dey look them. For Sapele Road, for Upper, we just dey look them. They don't know where I dey look them. All this million wey they carry follow here. Yes, yes. If you count am, as the many reach, if they pack am for bango bag, e go dey do chuku chuku like ekpise, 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 like ekpise wey the carpenter you go dey carry. This one bad. This one bad. This one bad. No, give money for this one. Eh, this one bad. Yes. Let me see talk now. Eh. Okay. Talk now. Talk now. Again, eh? See, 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 see. If you carry woman enter his house, now you run come out. This one bad. This one work. This one bad. Okay, okay. See, maybe you just stop motor now. You just enter. You don reach where you dey go. You say you never reach where you dey go. You say you never reach. You say na the wrong direction. Hey. Ẹdẹ wa kẹ na do ghẹ. Ohun gha lọ wẹ kua, siga, alẹ itiẹ. Ọlọ wa kẹ na do ghẹ. Ha? Ọlọ wa kẹ alẹ ya nọ, ẹ ru wẹ ọna. No wa fu ọ yi gu ọ na. Ọgẹ mọ. E gbunu ẹ. Mọ ki gbu ẹ vbe agbọn. De tu do da mi, ọni o work be. Yẹn ma da mi, ọghe mọ kini ta. Ọmọ, ọmọ sẹ wa. Ekhue mu wẹ, dede ekhue mu ẹ. Ọmọ na biẹ lele uwẹ. Under 3 years, ọ ku ẹba. Uvua! Uwu! Wa wa ghi te he egbe, wa mudia, the same measurement. Otọ gha rrie ọwẹ. Ẹ na miẹn uwẹ ye na nian wẹ, u koko era. Na long, long distance. Ẹ mu ọtẹn mwẹ orhiọn rhia. Long distance, long. Ẹwe! Ọna khian do vbe do. Egan, ejẹtẹ. Baba, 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 gua giẹ. Ọ ye, ọ lele ma ye shu. Wa lele ma yo. Jẹtẹ. Ivbe hia, Ẹdo mẹ na wa. Sokpan, ohan mu mwẹ na vbe odọ, ẹ mẹ ya do ta igho egan. Ẹ ovẹn ne ọ tua vbe igue, ọ tua vbe Ẹdo. Wa rẹn. Ẹ ho ne ọ vbe la vbe igue vbe edian, ọ la vbe Ẹdo. Ehia vbe da do wa. Wẹ wa ọghe a wa sẹ ẹdẹ na wa, edian na wa le rhan le rhie, ne ugbọghẹdẹ le hia fẹ Ẹdo. Ẹu! Ẹta, vbe kọ wẹ rrie ọvbokhan na. Ọ dẹ vbe gbe odi rrie eghan. Rhunmwuda wẹ eghan wa ye uwẹ tọn na. Wa i wa sẹtin ru dada ye uhunmwu nẹ. Ah, ọfo, wa mu mẹ, erriọ isi. De tọ isi ghi wọlọ wa koko na, na wa mu na. Ni mẹ a vbe a vbiẹ. Okay, baba, gi ma tọ kpa ma wẹ na. Tọghe that slippers wey get size. Slippers wey get size. Wala wa mi. Lawa! Amen. Ẹgẹ wi. Wa fọ wa, wa fẹfẹ wa la. Wa ya pie. Wa la wa. Mẹ to wẹ ne uwẹ rre ba na, wa fi igho ne ima. La wa. La wa. Wa ju jẹ vbe rẹ. Ekhue ẹdẹ muẹn. Ọmọ ne u ya 3 years ya sinmwi. Wa wa gba ta kpẹn. Ẹghẹ ne ọ mu okiekie ne ọ rrọọ. Igho ni zẹlẹ nọ ni a vbe. Ahẹ! Ọ gha hẹ, ọ gha hẹ, ọ gha họ, ọ gha họ. A lẹ ẹre uwa vbe agbọn. Lẹmwẹ. Lahọ. Wa do ghe iwinna ni ibiẹka na vbe wẹ iran vbe winna. Emwi ne iran ru na, ọ khẹke na miẹn wẹ ne u vbe rhie obọ ye iran ke zẹ vbe ra. Ne u ba vbe ghẹ ghe iyo ne iran vbe zẹrẹ na, dọ gha vbe ma, de iran gha vbe fi werriẹ. Omu ọ ye. Omu ẹ u ye. Uwa khian iyọn emwi, ọ na guan motọ. Lahọ na, lahọ na. Iran gha zọ mwẹ ba emwa na, u sẹtin guan. U sẹtin guan. Wẹ wẹ ni ta. Ẹghẹ ọkpa rrọọ ne iran mudia nian ye, I wẹ tama ruẹ nian. Ẹghẹ ọkpa rrọọ ne imẹ khian mudia nian wẹ ne iran ma. Rhunmwuda wẹ, ekherhe mudia ye imẹ re, ekherhe khian na tọ, ẹ iran vbe ye. Ekherhe khian na tọ, ẹ iran ye. Sokpan, I ya tama iran sẹ vberriọ wẹ, Osa ne ọ gie emwa agbọn, I ya tọ sẹ ẹdẹnẹ, I vbe khare. Ne imẹ vbe miẹn uwẹ do dekun iran wẹ, ne u gha bu iran dee wẹ, o, imẹ, ẹ i re a ya yin, wa yin da rre uwa na, imẹ miẹn unu ẹdẹ. Sokpan iran wa miẹn uwẹ, go tell baba na, go tell daddy na, wẹ wa rhunmwuda fa, because u miẹn vbe obian, du miẹn vbe obian, I ya do a van mu iran, miẹn vbe a họn wẹ, u van mu iran. I te gu iran guan. Ọmọ. I te guan, I te bude. Wa wẹ mwẹ ni ruẹ, ọ wa bu oyu de, ẹyẹ rre ugbo fi ema. Wa wẹ mwẹ ni ghi ruẹ na. Ema ne ọ fi ugbo ni, u ya vbe erhan ni fua. Erhan ni ne ọ fi ugbo ni, giagia ra. Mẹ ke na gu ẹguan, mẹ ke na họn. Ẹ a bu oyu de, ẹghẹ ẹghẹ na, a bu oyu de, ẹyẹ rre ugbo ya fi ema. Eno ya fi ema ni, giagia motọ. Mẹ ke na họn ta. Ọ ghe support ni wẹ ta ni. Lahọ. Awa wa. Awa, erha ne I yi gue, awa, ẹ kue mẹ. Ẹ kue mẹ. Ẹ kue mẹ dẹdẹmwẹdẹ. Sokpan yere ivbi uwẹ ya khin, esagiẹn wẹ ya khin. Iya. Ivbi uwẹ ya khin, ivbi ima ya khin. Ha? Yobọ yin ẹke zẹ vbe. Ẹ kue ni. La wa vbene ghe wẹ na. La wa vbene ghe wẹ na. Ọmọ, la wa nẹ. Usakpan de yu ọhun. Iwẹ ao, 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 oghe. Ẹrọ mu ẹlọkhi rhia vbe agbọn. Hello. Ee, question. Vbọ vbe khin na? Uwẹ. Ah, ini igho nọ yi? Ah, 15,000. Ọma, ọnii ọkpa igho ne wa tọ obọ vbe na 15,000. Ọma, ya rhie rre kpan. Dobọ ẹrọ. Ọma, ọma, I love you too. Ọnii ọkpa wa wẹ, I love you too, ọnii ọkpa wa wẹ vbọ. Ọnii uwa yan ọnii ẹre wẹ wa, ọ wa wan nọ. Brother, ọ mwẹ kene igho ni rrie. So, wẹ 15,000 mẹ na nọ wẹ 10,000 na wo mẹ. Ẹ na khian wọ ma. Iye girlfriend mwẹ ni dẹ. Iye girlfriend wẹ. Iye girlfriend wẹ wẹ ho, a girlfriend wẹ wẹ ho. Nọ na iye girlfriend, nọ na iye bill wẹ. Ọ ju wẹ ne ehe, ọ vbe ni digho ni. Ma mu ọghe ke sakpe, a miẹn igho gha khuẹ ne a rhie, a le evbare. U wẹ wẹ ma bẹghe odẹ vbe emwi ni na lo baba rre. Wẹ sẹ ma na lo pastor, di gua mu awẹ. Mọ era. I gua mu awẹ. Mọ era. But a righo mẹ, righo mẹ ya ni. U na ziẹn egbe vbe ra tie awẹ de otọ na wu fua. U ma si kan lele ẹnu wẹ, ne u lele a rhie emwi. I tama wẹ nẹ. 3,000 nọ wẹ ban wu mẹ, 15,000 ya nọ wẹ ban. Ẹ mọ biọ, ya nẹ ra ke na mọ yi. Wọ bi je dike. Sẹ, okhuo ni a rhie nọ. Wẹ zẹ yọ. Ya zẹ nian. Uwẹ ke zẹ nian, uwẹ ma zẹ ni mẹ ne egbe wẹ mẹ. U mẹ wẹ na nu zẹ yo. I ma na gia wa ye pọti nẹ dọkpa ni le wẹ. Iya wa gbo ya ghe wẹ isa wa, isa wa mẹ wa. Wẹ, wa ya mẹ ya. Wa sun a gia mẹ na. Nga ọ ma gia mu mẹ kunu de ko na. Iye wẹ, ọ ya ye ki rẹ tẹri ota ni. Ọma, imi a fi ẹkun nana. Imi a fi ẹ. Ma titi kua. Sir? Ma titi kua. Sir? U ye kherhe, ọ ma ye gbe egbe ra ba ẹre. Igho ni rre ototọ ko. A rhie ẹre. Brother, la wo wo, do a nọ mẹ emwi igho wẹ, u nọ mẹ ne u a mu oyi. Oyi ọkhin, igho I ma do ẹre, I ma do ẹre. Yẹn ghi wo ni, abọsẹ mẹ ma miẹn kherhe. Iran na sọn receive ẹko, ẹre a rre 30,000 gege friend wẹ ne ọ ma ma ni. Igho ni I na seize, I ma do ẹre, I ra. Ighe ra, I ru seize. Igho ọtẹn nọ diọn. Ah, ọtẹn nọ diọn, u lẹ emwi wẹ ọgọn. Wẹ nọ. Wa wa wẹ sẹ ẹbo nian. I wa kupu bo emu egbe ẹkpa gbe. I ke bọndọ wẹ, a rhie owa nian, ne u ya zanzan ne u rhie ke, u ya du igho mwẹ rhie rẹ yi, u ya rhie mwẹ guan, u ya agbọn ye mwẹ. Mẹ rhie ye uwẹ, mẹ na gualọ miẹn. Igho ni ne uwẹ wa guan kan, that 30,000 naira ni, ọ wa rughe three stories building mwẹ na. Yo fi obọ ya ne u rhie ladian. Jesu no gino ma fa. Ma titi kua. Brother. I? Akhara wẹ, iran wọlọ ẹsẹ rẹ vberriọ ne ọ tin de 30,000 yi. Ogie gbe ọnii rhie ladian. Ẹhẹn, iran gbe amẹ kua nẹ o, ẹ i kha nọ na dinmwi. Ẹ i nọ wẹ, de ka di rre ẹvbo na, iran gbe amẹ kua nẹ, iye mwẹ. Ghe, wọ wa wo isẹ ẹbo nẹ, tobọ wọlọ obọ yọ ne u viọ ladian, ne u viọ ladian. Ẹghẹ ọ gha sọki igho mwẹ, ọ na sọki igho mwẹ, egbe ẹrọ ẹre. Uhua, Ẹgẹgẹ fi obọ yọ ne u wọlọ rhie fi mẹ. I vbe fi obọ yi. U fi obọ yọ? I fi obọ yọ. Now, wo nu khama wẹ rhunmwuda wẹ, u viọ ẹre ye uwu he wẹ nẹ, ọtẹn mwẹ ne kherhe ọ khin. I gha khama wẹ, vbene a ghi wẹ wu sẹ wẹ a mẹ, mẹ rre usun ọmwa ne ọ kpe wẹ nẹ ne u he ni etotọ ne u ladian vbọ. Ẹgẹgẹ kpaegbe. Kpaegbe. Brother, a fi obọ yọ mẹ he. Wẹ mẹ he a? A fi obọ yọ mẹ he. Imi a rhie uwẹ la wa ni tọn ni wẹ mu ohun dat ya so ghẹ. Kenu wẹ kọkọ iwe gbe ya fẹfẹ. Ehi a khara. Brother, a fi obọ yọ mẹ he. Wẹ, wẹ, wẹ. Come on, come on, come on. Emọ, emwi ya fẹ ne uwa i tama mwẹ, I mu ukpa mu uwu ehẹn ghe ẹre, rhunmwuda ẹghẹ wẹ ima na la erhunmwu ne uwa ra, I rhie iyobọ ne uwa, ima i ghi wa sẹtin ru vbe rhọkpa. Emwi ne uwa tama mwẹ ni, iyobọ yọ, I gha hia ne I gualọ igho khin ne uwa, wa ya khin. You don't mean it. A hia. Baba. Wẹ sẹ. Ah, wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ baba. Ọ baba. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Dọmọ baba. Wẹ sẹ. Baba. Iri guy. Ine wuru no wa tu ma na gu ma gu ku na. Ah, kọ baba. Wẹ sẹ. Afẹmọ ẹrọ. Dọmọ sa. Wa ku yọ. La wa ro bọ emwi dan rre o. U do so dọghe ẹgiagi. Deghẹ, deghẹ ẹgiẹ. Iye. Emwa rhie ni igho yi, ma vbe a rhie yi yi. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Igbisi o! Igbisi! Wọ tie mwẹ, ire nẹ? Nọ mwẹ ẹvbo, koyo. Ọ bu khian. Mẹ ọ nẹ ẹmwẹ ruẹn. Ne ọ khẹke ne wa miẹn ọvba ro. Imẹ ke gu mwẹ guan. Sẹ vberriọ wẹ, iran wẹ iran rhie Ẹdo. Ẹre eva mu iran wẹ, vbe iran khian ya ru vbe Ẹdo. Ẹdo ne ohanmwẹ na, ne ohanmwẹ na gba iran mwẹ. Ẹ wẹ ne ọ wa khian. Baba, dẹgogo. Dẹgogo, ẹna, dẹ kie gogo. I ghi zẹ eva mu iran, eva mu, eva mu iran, eva mu iran. Evba ne iran kiri rhan nua kha sẹ vberriọ wẹ, ọwọmwẹ emwi ọyunnuan ne iran khian ya ru vbe Ẹdo na. Vbe ọ na khuan emwi ọyunnuan? Nọkpa keghi rhulẹ rre, na show, dem get show wey dem wan go do now. Te ọ ne uwa rẹn vbe Ẹdo ne uwa bu khian. Afianma nẹ vbe a fi mẹ. Ẹnẹ wọ mọ. Dọna gha ye vberriọ, enọ koko iyeke ẹre na khin. Wa rẹn wa ye Ẹdo ni, emwi dan ne uwa ru, wa rhie obọ hin vbọ. Ma understand wẹ. Sokpan ọ ghi do ta wẹ, wẹ vbe kha wẹ avbe lele iran khian. Hẹ! Ẹnẹ wọ ma, I gha tie wẹ ni nọ wọn ta na. Do wẹ nẹ wẹ lele iran khian. Irẹn wẹ obọ wẹ, ẹ i hia ye. Agogo. Wa yo. Iyẹgbe. See, ẹdẹ ya kpita wẹ a gualọ agbọn ghe dia ma miẹn, a ghi gualọ ẹghẹ obọ nọ kẹre. If I dey work, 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 money no dey follow. Iran khama mwẹ sẹ rọ wẹ, this comedy na una money dey. Yes na. Wa miẹn avbe ebo ni, Twinkle. Na comedy dey do o. Yes na. Wa miẹn MC Casino. A comedy ọ vbe ru. This one wey you talk so, Maleke. Ovbi Esan. Ẹhẹn. A comedy ọ vbe ru. All these people, iran, they too get money. Iran mwẹ igho. They say, wa wa yọ wa ya get, if you make person laugh, money go just come. If you do table for four, 50,000 naira. Ọ wa ladian vberriọ. Wa wẹ table for aro six, 100,000 naira. Wa wẹ table ne aro eight, 200,000 naira. Mẹ wa wẹ table, wa wẹ vbene 100 table ye. 1 million naira, 1 million naira, 1 million naira, 1 million naira. Money go show. So, ẹ khama mwẹ wẹ, u ma rhie obọ yọ rhunmwuda, me, I don go join them o. I must join. Ama, emwi ya fẹ ne u ta, ihẹn hia nọ. Thank you. Sokpan, mẹ te a ta ẹsẹ vberriọ wẹ, vbe I na wẹ iran yin ehọ ni, I na wẹ iran diguẹ ye aro emwi erha mwẹ ya lele iran. Sokpan, vbe wẹ i ta na wa lele iran yu, ehia, iran eva, iran guẹ. See. Iyọkpa sunu da iran, wẹ mẹ khian da yi. Ẹ ọni, Iran rhie onian khian aro na nẹ nian. Iran, they will too get money. Iran miẹn eke na do ban emwi dan na, iran miẹn eke na do ban nene oyi na ru. Oyi, Isago ye. Ọghe nọ. Isago wa ye. Ọ ma mwẹ igho, ovbi ogue ọ ra. Ọmwa ne ọ gele mwẹ igho, ẹ ra tọ rrie. Iran gele wẹ show nian khian aro na ba nian. Iran na succeed ẹre. They go leave thief na. Iran so ye a. Yes na. They go come get money. Ẹ ya fẹ nu ta enu. Afẹ ma rọ. Uwẹ si. Emwi ne ọ kẹkẹ ne uwẹ ru nian wẹ, u na erhunmwu ne iran wẹ, make dem take Iyare take call. Finish. Ovbi akala ke de kua yi de ba Osasu Iwẹsi. Ẹ kọmẹ dọ mu ya rrie ẹvbo ebo a. Ọ mu ẹvbo ya khian. Yes, sir. Amen. De comedy na ya wo dọ ni, they for fit go. Ọmọ afẹ mẹ rẹ, emwi hia fẹ nu ta ihọn. Wa miẹn owa ne iran stay yọ ye wọ. Ọmọ, iwe emwi hia fẹ nu ta, iwe ihọn. Ihọn nẹ. Ẹ na kẹkẹ wẹ, wẹ a na erhunmwu ne iran wẹ, make una Iyare rrie owa o, wa Iyare rrie owa, ke wẹ a na erhunmwu ẹn. Bless her. Na mo ya ọzọ nene igho rre a. Bless her, find another person to give this business to. Mẹ da la wa wa sẹ rhie igho ladian, rhie igho ladian. Miẹn 2000 na hin na. Ẹ winna vbe na. Nene igho e fake. Ah. Mẹ nu check. Na, ọ mẹ na that number. Enẹ ka na mẹ wa viọ rre. Ẹhẹn na. Ọ wa fọrọ wa mu na sin. Ẹ o, ọ wa fọrọ wa na sin, wa ti yu ẹ, mẹ ti yu ẹ yena yena. Ọ fọrọ wa na sin. You go ahead. See, e be like say I find another person wey go dey strike this deal o, because no be wa yena nia, mẹ ma trust you well. 500. There is 500 ya ru. Wetin na dey know now? No. Ndẹ mi na dey do well now, why you there? Wetin are you buying for? Wa there? I rhie 500 naira ma ghọghọ. Mẹ wẹ. Mẹ na rhie igho ya ladian nọ. De ti yẹn, ba ya rhie igho ladian. Ya rhie 500 naira, uwu 500 naira, ewinna. Wa i ga wa, wẹ mẹ ko yọ wẹ 2000 naira phone miẹn vbọ. Wetin make you think like that, say 2000 naira phone miẹn vbe igho na? See, go inside, I wan go search you. Wẹ a search mẹ? Go inside, I wan go search you. Wẹ ne mẹ wẹ a search mẹ? Yo. You pull everything, oya, say gbe, this thing, part. You pull am o. De tu righo lẹ ya ma. Mẹ, ya de pant. Yes. Wunde go tu sa. Ni na le ni go nu ẹ nọ. Bọ́lá sí mi sí wàhálà o. Ẹ o, erha mọ ẹsẹ ti miẹn ọmọ ẹban, dọla de, ọna rhie emwi lẹ yọ. Umwẹmwẹ, abeg go pull your drawers. Go pull your drawers o. I must see dey tu righo lẹ evba ni, I no know. Wẹ ye obọ rran vbe ẹko na, erriọ wẹ ya tota vbe ẹdẹrriọ a? Kọmọ wẹ tota sẹ. Ah. Abeg, ọ ru ko ni yẹn je. Erriọ je wa ya tota. Egbe wa guọ mwẹ. E concert wẹ na tota vbe na ovbi ogue, e concert. Tota sẹ. Wẹ, erriọ wa tota, erriọ ya tota vbe show vbe ẹdẹrriọ a? Erriọ je wa ya tota vbe erriọ a. Tota sẹ. Ah. Iyago da tota vbe erriọ. Tota ne u viọ obọ ye ogoda vbe erriọ. Vbene a na. Wa tota vbe na vbe igue. Ghẹ wa tota vbe na vbe ọ vbe ẹdẹrriọ. Ebasa wa mu wẹ, Izabọ wa mu wẹ fua vbe idae. I vbe ta vbe je mwẹ hin guan. Oya. Yes, good day, ladies and gentlemen. Let's make welcome finest musician, finest comedian, all the way from Upper Idogbo. Nowhere he never go for this Benin. He don go UK go perform. He don go Idogbo go perform. He don even go Normal Junction go perform. Who am I talking about? I'm talking about MC Monopoly, all the way for Upper London. He go give my chance o. He go give my chance o. Ah! No be lie, yo, DJ, bring am down. Bring am down, bring am down. Okay. Oya na. How are you, madam? Aba, aba, uwẹ fans, vbene ọ rre nọ, ukpobọ, ukpobọ. Okay, ukpobọ. Eh, ukpobọ. How are you, madam? Yeah. Fine. You dey okay, you dey okay. Make drinks dey on your table, make drinks dey on your table. Yes. You know wetin, eh? You know say this life wey we dey so, e get the way person go slim reach, eh? If you go hospital, go do HIV test, doctor go tell am say, "Dey go, you get am." You know say Bobo, bobo. Oya, bobo, bobo. Okay, you know say this life wey person just dey so, eh? This life. I say HIV for hospital. You come say make dey go, say the person don get am. Get where dem slim is. Ija. Vbe na ta ẹsẹ na, ọ na si ogie. Ọ na vbe rrie ogie. Okay, the matter my man. Mama, mama, dey ogie. Yeah. Ọ na vbe sẹ ne ọ si ogie. Ma vbe gie yọ na ẹ o. Monopoly. Ọ na wẹ wọ si ogie. Eru wa ko wa mu do bole ni ma kpa. Ẹ o, ije comedian, wẹ ma gie. Wẹ wẹ ne iran ni ke, wẹ wẹ ne iran ni ke, ne iran gie a? Wẹ wẹ ne iran gie. De emwi ne ọ vbe rrie ogie nọ, a vbe gba kọn ne ogie. Ẹ to ogie gha fe mwẹ. Ọna ma rhie mẹ ogie. Ama ma ni tọghe. Tọghe. Yes, as e be now, eh? Una go just see for Ikpoba Oha, for Ikpoba Oha. Lizard for Ikpoba Oha and lizard for Oredo, dem no be the same. Now, lizard wey dey Ikpoba Oha, motor go dey come like this, brrr, dem go just enter road, then I go just jam am. But lizard wey dey Oredo, dem go first enter road, dem go look this side, dem go look this side, dem go look this side before dem cross. What type now? Oko? I say for Oredo, you know wey, yeah, wait. Lizard go look this side, this side go cross. What for na very? Dem no dey die for road. Die, ọna ma vbe ya wẹ gie. Ah, maybe no, we, ẹtin ya fẹfẹ nọ lo. Ah, stage vberriọ, mẹ a lo ẹtin na vberriọ. Ja. Ọ, na rhọkpa rrie ogie, do wa wọn vbene uwa wẹ ne ọ rrie ogie nọ rrọọ. Mẹ na, wẹ wa continue, mẹ ga kpa. Ẹ, wẹ ya wẹ vbene a gie. Wa wẹ vbene a gie. Ẹ do do na lele ọmwa vbe ẹdẹ. Uwa ko wa mu idobo lele ọmwa. Ẹ na wẹ wẹ ne erriọ ya. Wẹ continue, continue. Wẹ ghe comedian ije gbe. Continue, continue. Azọn vbe woman. Wẹ ne uwa ya la gege, ne uwa la ha, ne uwa ya mu gbo. Wẹ ghe, ọrhuọrhuọ, ne uwa wẹ te irẹn wẹ nene emwi si o. Ọ na mu igho rẹrẹ la wa ba. Wa o. Ọwa mwẹ ma kpa. Emwa ni, eh? Ma go get baby, get baby like this. Baby many. Iran do yuku. Iran yuku. I na khama ẹn wẹ, "Oga, you chop fried rice?" Ọ na wẹ, "No, I no sabi fried rice o. Na jollof rice I dey chop." When dem come give am jollof rice now, he say e no sweet. Animal, animal, some people no go laugh for that one. Animal, people no go laugh for that one. Okay. Baba, what's up? Ọkpa na gha zẹ. Ọ ghi a zẹ okhuo ni a dee. What's up? Uriaz. Uriaz. Yen Uriaz. See your life. Well, we might wear a category ọkpa. Na Benin I dey go so, you can't do away comedy. Uriedo. Yeah, away comedy. Yeah, away comedy, she do mic do agua. Na do agie. Okay. Do auna. Okay. Iru ala la. Na there money dey. See, e get people, eh? E get people, eh, no wa wẹ, they too get money. Iran vbe go, so I wan enter that line. Where I come dey do am. I wan enter that line. I wan enter that line. I get money. If I know destiny. Mẹ trust wẹ, mẹ ghi wẹ as la do vberrian. Ọghe pakara ni a unu. Senior. So, the government come say they want to pay 5,000 naira to people when e no get work. If they don increase fuel by February, they dey pay 5,000 naira. No, we come say 5,000 naira no good o. Una say na ya get. That one na serious matter. Baba, ọni mi ma wẹ, u ya si nọ kpa yo bana. Yes, na. I say, well, I wan come out, I dey go city. I wan go make money. Ya make igho rre. Ya make igho nẹ, that time, eh, if I don go Benin, I ya rent ọkpa ne ọ rre Ọpa, iran tie Blossom, Blossom Hotel. Oyọ ghi kpọlọ, the hotel gẹdẹgbẹ, I wa rent the hall. Wa tie, ọ ma yan ne wa rent the hall. Wa invite, wa invite, invite, wa dee, a do perform, ẹ perform nẹ, mẹ i sakua. Wẹ ọkpa khian rre owa, ẹ worry. Enu. Ẹ mẹ ta rhunmwuda wẹ iwinna ne ima winna vbe owa na. Ẹ mẹ i kha mu wẹ na nia, I khian khama wẹ na, kere u si obọ vbọ, you go reduce your hand o. For that pick, pick, pick wey you dey pick, you go reduce your hand. Ẹ mẹ tama rẹ, ẹ fo wẹ kere iran gbe mẹ wa nẹ, ẹ, umi nọ deba wẹ, they just kill you throway. For the now, no dey thief again. De mẹ khian ya rre evbare? U si obọ vbọ ya rre. De mẹ khian ya rre evbare? Iya. U gha rhie Uyi Demudia ya dọghẹ ẹdẹgbe evba ni, ọnii ọ yi vberriọ nia. U aloko ni Osa vbe ẹdẹgbe ra, u rhie hiẹn. Ẹhẹn. Wa kua rhie kherhe kherhe, sufọ ma wa rhie nọkhua. Iran muẹn, iran mu ye owa sọn. Because mẹ wi mẹ a ke Ẹdo rre nẹ, I go get money. Make money pass and come out o. Na show I dey go so. Na show I dey go so. You know how many person don do show get money for Benin? Make money pass and come out. Ọmọ ẹghẹ ne a sẹ ba do ti mẹ vbe ẹguae, mẹ ya guan ẹguae. Bẹghe ya suẹn nẹ. Ya suẹn nẹ. Ọ si na tama vbe ẹre wẹ, ọ wa nẹ, jare boy. A boy is very important. Wa rhie tota, a boy ya winna rre. Na, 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 I think one with 5,000 wa free. No, ma, na 5,000 ma ju gba ma. Hey, bros, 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 bros. Abeg, I no fit yet you. Yet, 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 yagu. Isẹtin. Wa, wẹ. Bọ wọ sunu. O, ikufo na. Eh? Iran gbe fo nẹ, uwẹ tie ẹgbẹ nọ do ku wẹ na dia. Kene uwa kere a rrie, mẹ wa sẹ evba ni. Ẹvbo wa vuọn iran fẹfẹ everywhere, people just full everywhere. Iran fẹ, iran de guan guan, iran fẹ wa khian, ọna ikha idia, ọna ikha idia, ọna ikha idia. Ọ i sẹ kpẹ iran wẹ MC, ẹ mẹ na ladian. Ẹvbo ya fẹ, ẹvbo bun gbe, isẹtin, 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 wa gie mwẹ yọ vbe. Isẹtin. Mẹ ka tama uwẹ wẹ, e canopy ne u rhie ni wẹ ẹvbo vbe ọhọhọ, okhian gbogbo, ẹ ma na gbọn mẹ vbe okhian na rre. Ordinary 10 canopy ma di guan. Uwẹ ebẹrriẹ nọ, ghẹ ọ mẹ nẹ the woman biẹ. Ẹhẹn. Ẹvbo bun gbe, wẹ miẹn ẹvbo ne uwa rre, canopy na vuọn, canopy na vuọn, canopy na vuọn, ọgbọna, ẹvbo ne uwa ni bun gbe. Ọ i biẹ ọmọ nẹ o, ọ ma biẹ ọmọ nẹ. Nene ọmọ, iran mwẹ ọsẹ a? Ẹ o, mudia nẹ, now as we speak now, ebẹrriẹ te suẹn nẹ. Ọ suẹn nẹ na. Hey. Ẹvbo bun gbe o. Ma rhie igho nẹ. Then, wẹ wẹ iran do gualọ ima khian. Okay, wẹ a mẹ ta mẹ sẹ, ya ta, ya ta. Ukọn, ukọn. Eso ni ma ru ni ẹjọ. Ukọn. Wo lele ma. Get eso. Mo we pele we logo. Wa se wa, u mudia. A wẹ MC, eni wan mwẹ ne ọ gu mwẹ wa wẹ ẹse. Wa dọmọ, wa bi lẹkẹti, wa bi emwi ne ẹghẹ rae. Itu wa ya fẹ, itu avbe erha mwẹ, itu avbe iye mwẹ, itu ẹkpoli ẹkẹ, itu akpa ne ọ rrọọ ẹko. Nena, nena nian, must to rhie ẹbe vbe Benin MC. Nena, nena nian, very important. Nena, nena nian, emwa ni ku isọ egbe. Ẹgbẹ, a ka tie. Wẹ i tie ẹgbẹ nẹ, usun a tie emwa ni kẹ, ọ fo. Nena, nena. Ọni ọkpa wa wa ta. Ọ fo ni. Dọghe ebo vbe nọ nian. U ye hype man la ọ. Ọ do rre vbe a khin sẹtin. I no fit go. Deghẹ ọ na hiẹn ni ẹ o. A rhie ni ẹ, deba mọ. Ẹ, deba mọ. Uwe lele ma, uwe, ẹvbo ghe wa. Ala ọni a. Oya, now you go there. Ma rhie igho nẹ, iran arrest me, kpa ni a ru erha vbe ijuẹ. Ya hian. Why na? Come on, get out here. Perform. Get out, man. Do ma miẹn emwi ta, do ma miẹn emwi ta, wa se va. Wa mudia, the mic ivunu. Ivbi emwi a do a tama wẹ ma nu a tie. Ọfo. Ivbi emwi na ya ma vbe gbin avbe na ya the mic ivbe nian, da ivbe nian. Dai, iran do a tama wẹ ma nu a tie. Udu a, iran wa, iran wẹ tie Friends and Well Wishers u tie. Iran wẹ tie Glory Church of God Mission u tie. Anyone. Ẹghi moto mẹ, ẹghi moto. Wẹ ya rre. You live here. Ẹ wẹ wẹ ya rre. Ahian vbe odọ. Wẹ vbe nọ ta ma, wẹ do ma miẹn emwi ta, the mic, ye de yọ nọ gu mẹ isa na wan. Wan. Awa ye friends, awa ye boy, boy, wa so. Eghan ne uwẹ rhie mẹ vbe sha. Eghan ne uwẹ rhie, a mu ẹre sho. Eh? A mu ẹre. Ẹ wẹ iran tama wẹ, iran wẹ, wẹ. Ẹhẹn, wẹ ọ fi igho ne uwa. Yes. Ẹhẹn. A, unu ma igba rhie. Ẹhẹn, ọ gba ẹre, ẹ, mu. MC, this you are so. Igbins. Iye mẹ gho dia ne uwa ghi ju akoko uwa na. Wa ya gualọ iwinna ne uwa ru ẹ. A ma wẹ mama ma le le la kana. Ugbo no, ugbo no gun ẹn ya gba no ma ma ni. Tama wẹ mẹ gho, wẹ no yo gua gbọn, wẹ mẹ gho na le na. Ẹ yo, ẹ tu ẹ do sosa na. Abeg. Mama do sosa. Mama do sosa. Ghẹ agbọn mẹ ma nẹ. Erha ima nọ ne agbọn a ma vbe agbọn. Ọ rhie igho rre ima nẹ. We are going to the Benin now to go and make the concert. We want to make the concert. The people for iran rre evba ni. Ọ sẹ 50. Yes, na vbene mẹ gu wẹ gbọn na, president confirm. Ọ confirm nẹ. Ah, Osa wẹ sẹ. Mẹ khian ne erhunmwu wẹ ne emwi na gbẹn ma wa gbe Osa, ba ro gie vbe fu gua sunu ne ọ ma wa gbe. Wa họn. Ọ ma ma gbe, ẹ, otiti wẹ khin ya de erhunmwu nẹ. Ẹ wẹ Osanobua ọ wẹ ne ọ ru nẹ. Wẹ erhunmwu wẹ ma gualọ a. Ma wẹ ne ma do tama wẹ wẹ, wẹ ya fẹ na ya oyi wọ biẹlẹ odegbe. E ya biẹlẹ. Wa kọyọ. Otiti ọna na wa rrie Ẹdo. Emọ ya ni ye Ẹdo, ọ ni rhie ma wẹ ta guan ma wa. Wa rrie Ẹdo, wa ya mu baro. Ogun gbe na. Abẹ ogun gbọtọ ne ọ diọn ba ugbẹ o. Dẹghe emwi ne ọ rhia, ogun gha gbe uwẹ wa. Ẹ, ọ ni kpe a rẹ gele rrie owa, abọ odegbe ghi rrie. Wa rrie Ẹdo, wa ya mu baro. Ogun gbọtọ da usua. Erriọ yọ, ọ ni kpe a rẹ gele rrie owa, abọ odegbe irẹn rrie. Ghẹ egbe khama uwa. Mẹ họn sẹ vberriọ wẹ, a gha gode vbe ya fẹ ne uwa miẹn ne iran miẹn egbe ni kiri. Wa ya rrie Ẹdo ne uwa ya te ekie joke, taxi driver come go dey drive GLK, monkey nene, emwi nene, emwi. Una ta vbe Ẹdo, ugbugbe ne u mu ne uwa fi gbọtọ mwẹ na, ẹ hẹn ya gbele uwa vbe ọtuẹn isi. Na wa bu wọ Osanobua nọ ji ma. Erriọ ẹ nọ. Wẹ a rri tota tuẹn ne here a tẹ bọ ni ma. A ti wẹ ro vbe imẹ na. Irẹn emwi ne ọ si, Baba, fiẹkun lele uwa eva. Irẹn emwi ne ọ si, ẹ ma na gie yi mẹ rre dẹrriọ. Na, ọ na tọ ghe monkey ni. Ọni azẹn nọ, ọni ọtẹn wẹ. Rhunmwuda nọ, mẹ hẹn wa tẹ tọ gha gbọn. Ọ wa la, ọ wa la mọ wegbe do a tẹ mẹ ma mọ. Igho ne erha uwa rre nuẹn, wa wẹ sẹ bo wa sẹ do wa ya wẹ winna. Wa na wa ma ye joke na. A gha gode vbe Alibaba vbe ya fẹfẹ na. Wa hẹ emwi ne a miẹn wegbe. Ẹ worry. Ekan water ye feel ẹgbin iran. Wẹ worry, gu mẹ tama wẹ. Eh? Osanobua, ẹ wo Osanobua nọ ji ma, agbọn a ma ma. Osanobua gie ma. Ẹdo ni ma rhie ni, I ma khian yo ma sọsi, ma gha de, we are not ga. We are not your mate o. Same class again. Ma imoto ma mu rre, wa bẹghe mọ fia ọkpa. Osanobua, I bẹghe emwi ne ọ sẹ ne Osanobua nọ gha agbọn ma na ma wẹ. Imoto rre, na kpe huan huan lele uwa la ẹvbo na. Mẹ bẹghe emwi ne ọ sẹ ne agbọn na ma na ma wẹ. Gẹ, gẹ, emwi gualọ wa miẹn. Ugbẹn ni nọ khan ni ya gbe Goliath. Ọ ma gbọn na. Ẹ hẹn ya gbe uwẹ. Ọ sẹ emọ na te joke monkey ni ma wẹ, because monkey ni vbe ẹdẹrriọ ni, ovbi ẹre ma rhie ba ẹwaẹn mwẹ gha gbe. So, ọ na wẹ ne irẹn gha na yẹn. Ọ rhie banana nẹ na, na ya sẹ do monkey ni. Ẹ, ugbẹn ne ọ rre vbe na te, ugbe wẹ khẹ wẹ vbe do. Uhunmwu iran wa filẹ gbuẹ ẹre. Mẹ hu wẹ ne ọ wẹ owa na. Mẹ wẹ wẹ gbe egbe ọghe mẹ, mẹ hia vbe gbe egbe ọghe uwẹ. E baba vbe ya wu ma tama wẹ te gba ọghe mẹ, unu gu mẹ wa lele iran. Come on. Ọ te vbe nọ Ibrahim Asuẹn. Ne ọ wa ya miẹn okhuo mu, ọ mẹ ye di dọmwa vbe imẹ dẹdẹ rre owa na. Igho kherhe ọ koko vbe zọbi nọ gbe, okhuo ni, iye ọ zẹ na. Okhuo mẹ rhie oso owa, igho nọ zẹ mu okhuo ne ọ sa ya bu owa. Ọ sa ya be gedege ne wọ. Mudia nian, ne uwẹ talọ na nian, ọ ma sa nọ ya. De emwi rọ ne uwa tama rẹn, ọtuẹn ne ọ diọn ne uwẹ ku gburu kotọ, u tama vbene ọ vbe nian. Yẹn vbo nian? Ọ rre owa wa. Ọ miẹn mwẹ gbe vbe na. E kha rhie igho mẹ. Amadasun. Oye. Ọbokhian o. Odidian vbe wo. Ọ vbe ye ẹse. Ẹ, vbe ọ mu obọ wa sunu da tẹn kẹrẹ? Ẹhẹn, vbe imẹ deba ihọn vbe ọ talọ ma wẹ. Wa na gbuẹ wẹ. Nọ khian, khian wa na gbuẹ mẹ. Aro ni ya ghe wẹ, wẹ, u ma na gua wẹ dọkpa. I gualọ vbe asa ni dema tẹn mu wẹ. I ma fọ bi sẹ, ah. Ẹ o, o ma kha na. Wa tẹn kẹrẹ wa vbe talọ ku egbe a. O, ẹmwẹ ne ọ ta na, ọ ma na ọ na mwẹ lele hia. Ẹ, wẹ, la wa ya guọ tẹn gbọn. Brother, tama, tama. Nuwe ka mi mẹ. Ẹ, ìfẹ́ bọ́ ẹ̀wọ̀n o. Ya, you be here, ho. Ẹ, ho, ẹ ma na de fua dandan wẹ. Ọ ni sẹ e. Ah. La tẹ mẹ do ta. Ma bọ fiẹ kule duẹ. Ọ da mwẹ ne uwẹ. Ee, ko yọ, dọ wẹ vbe ye odọ. Ziegbe ọghe mẹ rre owa. Mo ń bọ fún mi. A do miẹn otu wẹ na wẹ emwi nọ, emwi wẹ ma like. Ẹ kpu wẹ nọ, wẹ dia ma wa eva gbugba vbe talọ wẹ na. Ẹ o, nọ na i nẹ mẹ lele na vbe na tọ ma. Ha? Ẹ, wẹ ma wẹ nọ yọ na. Wẹ wa mu na kere. U ye gie iye nene girlfriend. Wa mu na kere. Di yẹn miẹn vbe owa zẹ kua, wẹ ya i wọ gha complain. Ẹhẹn, vbene u ta na wẹ emwi ne imẹ ru ẹ ma. Mẹ vbe do ghẹ na wẹ, ẹ na ke sunu tama wẹ emwi wẹ ma. Mẹ vbe ghe na wẹ, ẹ gele ma. Ẹ na wẹ, mẹ ghi ẹtin ya zẹ igho odọ na. Ne I vbe rhie nene igbakian mwẹ ne I rhie a die owa ẹmwẹ na, ovbi azẹn na ni ra vbe ye mwẹ wu sia ye otọ na. Ọ ghi yẹn kue. De ukpo nọ mwẹ nọ na khama yẹn kue. Ne uwẹ vbe ta ni odẹ vbe nọ. Oho. Wẹ wẹ okhuo mwẹ okhuo ne kherhe. Ẹhẹn, vbene ọ ye na, ukpo uwẹ ne u vbe mu orhiọn sotọ wẹ, ẹ, ovbi vbene u khian ye, vbene u khian ye. Vbe ẹre ọ ye khian complete. Vbe ọghọ ni vbọ, ẹ wọrẹ. Ya gu ọtẹn guan. Ẹhẹn, u rherhe guẹ guan o. Ne u do huẹn do kpa werriẹ ọghe nọ. Ọni sẹ ẹre, ẹ? Mẹ ma ha mu gọ na work. Yes, na. Oh, no, no, this one dey kill people. No, man, na turn am stage, na me 700,000. Even me, I digest, so we get out. Wẹ deba iran biẹ. Ọ bẹghe mwẹ ne iran ta mwẹ. Ne iran ta mwẹ. A tọ na ma wẹ, u la owa, u rhie evbare ni ma, u rhie ayọn ba ẹre. Bẹghe, bẹghe. U ji igho ni ma, yes. Wa tọ kpa ni ghẹ. Commander ta lọ gbe anything ọ ladian vbe comedian, a gie ẹre. Wa tọ kpa ni gie. You need am. I hope you hear, do a fun, you too, de vbe otọ ma na. This man get weight o. You know, wẹ ghe, ma ya fẹ, a ghe yi wa gbọn na, ẹghẹ ọ ma yi. Ẹ wa so wọ da fẹ so wẹ, iran wa rhie chicken, iran wa rhie chicken, iran wa rhie chicken do a ghe iran yi. Okay. Wẹ iran wa rhie chicken, iran wa rhie chicken, chi, chi. Iran wa rhie chicken, iran wa rhie chicken do a ghe iran yi. Ẹ o. Rhunmwuda wẹ te uwu wẹ ma rẹn wẹ do gbọhọhọ, ẹ ọ gbọhọhọ ni. Brother. Ọtẹn mwẹ. Ọna ya kan nọ iwẹ gie. Nọ wẹ ya ta wẹ ne I ya ko yọ wẹ, no de wẹ ne girlfriend wẹ do a stay ma. Ọ ru ọnọ ya wẹ gie. Ọtẹn mwẹ rre ne uwa ye. Ẹmwẹ wa gele gba ru. Ẹmwẹ wa gba ru. Wa ya ghi rre ne iran ye. Ah, emwi ne iran tama, ọ ma gie. You don't mean it. Vbene uwẹ ko yọ nene wẹ, girlfriend mwẹ a rre egbe, so irọ dẹ ne ima vbe a kua vbe mama vbe ku ma vbe koko de vbene ọ de ma. Wa vbe de vbene ọ de. Wa vbe de vbene ọ de ma. Okay, okay, okay. Mama na te wa ju ba wọn tọ ba na, ọni ma deba. A mu sotọ ba na ma ghe tua wẹ na. Ọni rhie ma wẹ ne ọtẹn mwẹ na te wa van wọn otọ ma ba na, ọni ma dẹ deba, ọni ma jọ ma gie. Ọ sọ huan ni, a i nọ gualọ. Ya sọ huan. Imẹ ọ gha appearance ọghe iran, ne iran na de yu khian ọkpa. Erriọ, wọn gba nọ de sin. Egbe ma wọn ẹko. That is the matter na ma. Uwẹ to bu uwẹ, uwẹ to bu uwẹ gie. Ya ẹ ma khian wu yi. Erriọ ye nian, ọ zuọ gie, ọ zuọ gie. Bros, ẹ gu ini. Ni mẹ wa olu gha. Ni te ma tama, eni wa ta, ya wan smell, mẹ wẹ to ya wan gie nu, na wa wu nu. Khian rhie avbe mood wa, mood spoiler ya. Ẹ wa no, ta ni. Ghẹ, ogieva mwẹ, mẹ wa gele bu ka mu wa. Ọ gha ọna wa mwẹ wẹ na wa ya wẹ show wẹ do. Vbene uwa ya wẹ wa na ya danmwẹ na vbe uwẹ do do. Ọmwa ne ọ zẹ igho do a wa mwẹ na ma ne ọ wu. Iran gha zẹ gbe uwa ẹ. Okay. Uwa ma na kuọ ne iran sẹ uwa bọ. Okay, de 30 mẹ wu ba na yo. Ọ wu fua nian. Ani vbe short. Wa ma like ọna. Okay, okay. Wa ma wẹ, wa ma, wa ma gbe rhọkpa. Chicken. Gbọkhọ, gbọkhọ lọ wa. Eku emu wa wa da gbe kpa. Eh? Wa te mẹ nu wa mu, wa mu wo sọ. Ọkpa de shop nene de shop. So, wa ma ye ti we mu na bi? Malale. Eh? That is your gbọkhọ, you know. Gbọkhọ, ọ lọ wẹ. But Dodgers be like. Dodgers, wẹ mi Dodgers, na ya, no, you know, wa gua. Yebo. Baba. Where the food? Mami, yeah, yeah. Hey! Hey! Mummy, that one pick on here. Atumi, that one pick on here. The cake about see where ya gualọ evbare, ya gualọ evbare, na wẹ hẹ o. Wẹ, ọ mwẹ ẹghẹ ne ọ sẹ orhiọn ne ọ ya yo, ọ mwẹ ẹghẹ ne ẹghẹ ivbi ẹre ọ ya yo. Sẹ ya fi evbare la owa nẹ. Deghẹ mẹ gha ghi rẹn na, mẹ nọ wẹ na nia wẹ, a miẹn na wẹ erha gie ọmọ uhunmwu, ọ wẹ daddy rẹn khian, ne imẹ ya gie uhunmwu si wẹ, ya mu movie na rre, ọ ma, agbọn ma vbe uhunmwu. Na, what do you want me to eat now? Deghẹ na khin ye na nẹ. Deghẹ na khin ye na. Mẹ. Ma, wa khin ye. Wa khin ye, rhunmwuda wẹ ne ọ rrọọ orhiọn, ẹ i ho ne a ru. Just imagine, everywhere now, just dry. I gie wẹ wẹ, ya rhie emwi, ya ru emwi wẹ hẹ o, wẹ, owẹn ẹghẹ ne a ya yo, ghẹ ẹvbi, ẹghẹ ivbi ẹro, ẹ i ho ne u ya yo, na na vbe khian ye na nia. Ayọ lọgọ, ọkhọkhọ te, ọkhọkhọ yọ. Na ye lọghọ kẹ yọ. That is, de lọghọ, make I go teach by myself, abi? Ọ wẹ kha na. Ma blame wẹ. I ma na jo, but u ma jo, I vbe jo nẹ, u ma rere jo. Ah. Okay, vbene u ye na wa ine rere. Ke, vbene u wa bọ mwẹ khian na gẹ ọkọ ki zala, eh? Just bọ mwẹ dey go like that o. Wa bọ mwẹ, wa khian vberriọ. Hi. Not even kerosene to light fire. Sarah! Baba, ẹ dia. Sarah! U mu egbe rẹ akpa. MC Gbish. Gbish. Deba Monopoly. Iran kọ mwẹ nẹ, na go meet them. Ah, ọ ma drop me yet. Ah, yeah, wetin I wan drop? Igho gue mwẹ a? Igho gue mwẹ na rre do ya hustle na. As a senior brother, babe. See, see, see. Any one word come out from mouth, I go vex say I no dey go this Benin again. I dey comot. Ya gha lele unu okere. Wa gha lele unu mẹ. Wa gha lele unu mẹ. Wa lele unu mẹ. MC Igho. Imiamia. Ọni ya rrie ova, MC Igho, ọ gha lele unu na. Erhunmwu ni gie wa ye wọ. Mẹ sha vbe Osanobua họn ẹn. 2 hours, mẹ le erhunmwu. Ẹhẹn. Ya rre o. Unu Ẹdo ya. Bọlọ unu Ẹdo ya. Igbe MC Igho wa miẹn unu Ẹdo ya. Sorry, sir. They say you come. Ẹgui. Ẹ ya ne erhunmwu ne MC ọvbe, ne erhunmwu mẹ MC Igho, ẹvbo ne erhunmwu na, no go dey. MC Igho. No go dey pray for unu Ẹdo ya, be MC unu Ẹdo ya. Bye bye, yo. Nẹmẹ, orhiọn mwẹ na ya ma sẹ otọ. Orhiọn mwẹ ma sẹ otọ la wowo ibiẹka na, ọ khẹke na rẹn emwi iran. A ma rẹn emwi iran. Na vbe tie iran, na vbe nẹ emwi, na vbe rẹn emwi iran. Ọmwa ne ọ fian fian otọ, ọ wo rhie ma sẹ otọ, mẹ ọ wẹ, maybe ghẹ, ọ mwẹ ne ọ ghi te egbe ma saso khian. Ọ gha ghi biẹka ni, ẹ wa guan kan mẹ. I mwẹ obọ vbọ. I mwẹ obọ vbọ. I vbe mwẹ ẹghẹ khian do kọta ladian. Ne I wẹ, ehe, hello, uwa ghi ye. Ọkhọ nia lẹ do gui wa. Ne ọ ma biẹ, ọ i ya nẹ wẹ wẹn. A gha miẹn wẹ erriọ vbe de yi wẹ, Osanobua, Osanobua sẹ ne ọ tie vbe ẹna ẹna. Ekẹ ọre wa mu fi. Rhunmwuda wẹ ne ọ wu nẹ, ẹ kere ọ ghi ye. Erriọ nọ. Ẹ o, ẹ tian ye erriọ na mwẹ la wowo la ọ. Ọ gha ye vberriọ kherriọ, u ke emwa rhie uwẹ yan wẹ ya gualọ ẹvbo Ẹdo vbe odọ. A rrie Ẹdo. De uwẹ ke emwa kpa rrie Ẹdo na, iran mu 700 naira or 500 naira, wa i ghe ọ ladian mwẹ bọ ẹre. U na vbe jo ma vbe miẹn, u na vbe fi abọ vbe a dee, u gha rẹn ne igho la mwẹ kpo rre. Ọ ghi mẹ, a gua. Mẹ danmwẹ ọẹn. Lahọ, lahọ, ivbi iran khin, ọ khẹke ne u vbe a mwa gẹgẹ mọ ni vbe orhiọn vbe khọ wẹ. La wowo. A ye la ru ẹmwẹ a. A ye la ru ẹmwẹ a. Ne ọ na, ne na rhan vbe owa mwa na, wẹ ma dẹghe. Iran vbe khin do ọmwa da mẹ a, iran ke sẹ obọ yọ ọmwa o. Igho ne ọmwa rhie mẹ da yi, iran na la owa, iran na rrie. Iran vbe gbe rhie igho ni gu mwẹ a. Iran rhie rre a. Ẹmwẹ khin na vbe khin tuan, iran vbe da iran. Ọkhọn ni a lẹ do wi wa vbe ta na, ere ta. Ya tama ọkaegbe. Wọn ọkaegbe vbe. Ya tama wẹ, I tama wẹ, ere igbisi wẹ ọkhọn ni ivbi ẹ lẹ do wi wa. Brother, brother, la mudia. Wa wẹ te wa de na. Brother. Ẹ wọn tẹn mwẹ nọ, I te do vbe miẹn wẹ. Ọkpa te a gu ẹguan ẹvbo na. Wọ ke wa vbe gui a? Rhunmwuda ẹmwẹ na gba ghe na ghe ghe a. Oko mu na vbe gu mwẹ guan, ẹdẹ wẹ ne I si a nọ rre nene okhuo a die owa. Ne I wa ya kue yọ, evba ni mẹ wa fi ogba gbobọ yọ. Ne okhuo ni wa ya sẹ owa. Iyan, dia rrie evba, dia da kevbe mẹ irẹn. Emeri ọ i wa rrie evba, ọ i wa le evba, ne ọ wa mu pot ya hara. Ọ ye ne ọ vẹ gọ, ne ọ kẹ ọbalọ ye okula mu gie iye. Mẹ mẹ ke nana, I mẹ miẹn ke nana koko koko ke iye dẹ, I mẹ miẹn. Ọmwa na ne uwẹ ta yin, wẹ tama ọtẹn wẹ wẹ rriọ wẹ. Ọtẹn mwẹ rẹn na, a wẹ ẹse ya. Ugbẹn so yan rriza, ọtẹn mwẹ ya wu gie ẹre, a nọ di miẹn ẹre. Egbe na ya wẹ mẹ nẹ. Uda ka ghe ya ti sẹ ko ma kia khan, wẹ a ti ọrua. Ọ rre owa. Khian mudia khuẹ. Ẹ o, brother, I ma ni lele wẹ. Rhunmwuda vbene uwa mu mwẹ na ya lele wẹ. Ya kpokpa uwu iran eva wa. I rhie ọghọ sẹ mwẹ. Odọ ni a vbiẹ vbe na. Ma na miẹn do ya du izigha. Ya gu ẹguan, ya gu ẹguan, vbene I rhie khian ya gu. Ọ ma kọ, brother. Ọni sẹ o. U gu ẹguan o. Vbene u ya mu mwẹ na ya siẹn erhunmwu iran. Vbe ivbe vbe ya ye? Ojọ, u le evbare? Ma le evbare tẹn, I ma miẹn ẹdẹ. U le vberriọ nian, ya, a kura. I le vberriọ. Ma vbe do ta wẹ evbare na, ẹ ma ta wẹ. Mẹ ye ye lele, ọ ma rhie ma wa mẹ dẹ rhie yọ. Paris kit. Ya manage ẹ. Last one. Yeah, yeah. Avbe kpọn Osanobua. Very good. Ọbokhian o. Sẹmi ma nọ ma. Ọbokhian. Ọtuẹn ne okhuo, mẹ te wẹ, vbene ọ vbe sẹ owa nẹ, egbe emwi a vbe a zẹ ye. The same complain ọ ka vbe complain ma mẹ vbe dẹrriọ, ọ vbe gbe do complain. Ọkọ vbe do na vbe ma wẹ. Lawo, mẹ lawo, yẹ ẹghẹ ne ima ma wẹ a guan. Erriọ nọ, ne I rhie ẹghẹ ne uwa, uwa ta nẹ, u miẹn ọtuẹn ne okhuo. U miẹn ọtuẹn ne okhuo vbe talọ wẹ khian nẹ na, wẹ ne ọ rhie mwẹ lẹ, ọ sẹ ne ọ mwẹ ọdọ, unu ukpo mẹ je mẹ ya rẹn wẹ yi. Unu ukpo mẹ je. I wa ya biẹ fian ọmọ ne vbe otọ obo. Ma sẹ la, bẹghe nẹ wẹ mẹ na, khian gia ta ma, ya gbe rẹ dọghe. Ẹ gia ta. Ẹ gia ta. Mẹ a gualọ wẹ rrie dọ wẹ odọ. Wa gualọ ẹwu. Wa gualọ ẹwu. Ẹmwẹ ne gia ta. Ẹmwẹ ke na ta rrie. Okay, uwẹ wẹ ne mẹ ghẹ yua. Epa wọn dẹ nu lare. With due respect, you look lẹlẹ. Bọsùn, ọsẹ wẹ nọ. Ima sẹ. Emẹ wẹ ne mẹ kpa. Ẹhẹn, ẹre ya ka wẹ ne uwa rrie. Ẹ i rrie. Ọmọ. Slippers ọghe ghi fẹ nọ ya le ya. De nọ nọ sẹ ta mẹ wẹ ne gba bọla bọla ni ọmọ wọn, ugbẹn bẹghe ọfian vbe uwu vẹ. Ọ ya khian. Ha, ha, khian vbe odọ. Fẹsi ta lọ tẹ mẹ. Ẹ, yọn si ẹmwẹ rre. Ọ tẹ mẹ rre kherhe ọ ye mẹ ya khian. Yọn si ẹmwẹ rre. Ẹ, yọn mu eta la. Agbọtuẹn na wẹ, ọsẹ wẹ na wẹ tọ kpẹre ma ya kpaegbe. Igba obieva, igba ahọbẹ, bastard slap. Ya, ma sẹ vberriọ nian, ẹ nọ wan nọ. Ya vbe suẹn iran wẹ Meri vbe suẹn, a ma gualọ vbe ya guan, egbe ma họ mwẹ fian kere. Was that not chilling? Ẹ i rua. I sẹtin ghi rọ kitikiti, rọ katakata vbe owa ọdọ na, wẹ ne iran gu mwẹ wan Meri kpu ye otọ. Wẹ ne gba bolo, wẹ bẹghe ọ die vbe uwu vẹ. Ọ ma ya kha mẹ nọ, nọ si tu koko họn. Wẹ ne ọ gba afro, afro ma. Ọ ma ọ ka gbe. Mẹ ni sẹ wọn. Wa la, u do nọ o. U do nọ o. Ya yo. Eva, ọmwa nẹ ya gbe yo, ọmwa nẹ. Iya, de nọ vbe kan ototọ vbe na vbe gui na. Emwi ya fẹ wẹ, wẹ ya gui ẹzọ a. A ni vbe deba na vbe gui na. Ah, ah. De ọ wẹ ma gie, u ma titi kọ, ọ vbe na yi mistake vbe ẹvbo wa na. Ọ họn emwi a uzi vbe egbe ẹre. Vbene ọ na miẹn wẹ, ye wẹ irẹn khian kue na. Ma titi kua. Ọ sẹ ne agbọn ma na ma ẹre, ọ ma bẹ agbọn nọ rre. Ọ ye mi tan, vbe ko roro, ewẹn ẹrọ, ikebe ẹrọ, emwi ọkpa ẹrọ. Wa ya wọn dọ ẹghọ ni. Ọgbọn gbẹrẹ emwi esi ọsa. Vbene ọ dee, ẹ ya na mẹ odọ, ọ rrie owa na wẹ, ma titi kua. O, wa do ọmọ, wa bo khian, wa bo khian. Mẹ ma je wa. Iya, baba, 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 baba. Ẹ, wa baba la wa. Mẹ, ghe mọ, ghe mọ. I ghe wa o, I na ghe nọ ru ọkpọ. I ghe o, na, ẹ, wa na ghi. Yes, yes, yes. Ọna award ni iran mu mẹ vbe odọ ni. Iran na vbe dress face mwẹ ye, man. Baba, ne uwẹ na wẹ mẹ te ji ma, unu igbẹdẹ ma, e wa ya banbanna. Ẹ, lọ ji, ukpọnfiọn wa wẹ rriọ mwẹ. Odẹghẹ, ukpọnfiọn wa wẹ rriọ. Eto na mẹ ya na wẹ, I mwẹ ya gbe a ke kpa. Ẹ na wẹ, ẹ na. Wa bo khian, vbọ ya ye hẹ. Baba, ọghe ne ẹmwata. Ọ kẹke emọ ra ọmọ ne ọ ma biẹ nẹ vbe agbọn. Kevbe ne ọ wẹ iran ru, a rhie obọ ye iran eke ne iran ya ruẹ. Ẹhẹn, so, talent na, te ima rhie ọe kẹ emwi rẹ, te ima sa agbọn do evba ẹre, erriọ ẹ wa nọ. Te ima ye igho dọe. And the thing is that first show ẹre na khin na, a wẹ egbe ọre wẹ ọkpẹn ima ke wẹ show, egbe vbene ima deba imoto ma mu rre. Baba, de 3 million, 4 million, ọ lele ima vbe rre. Yes, yes. So the thing is that wẹ, emwa ma ka bọ turn up, but emwa rre o, but emwa ma ka bọ dẹle big, big table ni rrọọ, regular, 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 emwa wa dẹ, but emwa vbe ya. VIP, emwa dẹdẹ VVIP. Ẹhẹn, but a wẹ te emwa dẹle VIP, 800,000 vbe ọkpa. Table for something, ah, on the phone. Ya forget. Ya forget. So, Baba, erhunmwu wẹ khẹke vbe encouragement wẹ ma ye need, ne uwa ya rhie ne ima, rhunmwuda ma wọ ọghe December. Kẹghẹ na kpa nẹ mẹ khian le erhunmwu uwa. Mẹ ka ta ẹsẹ rẹ wẹ, vbene mẹ ye, ao, mẹ vbe le erhunmwu ne ọmwa na ẹsẹ. Erha mẹ, Uyigue. Yọ wẹ ni mẹ. Ena ya wu. Imẹ ya wa wa ma rẹn. Wa vbe mẹ na ya fi wa wu. Mama, ma wa mudia kan. Emwa wa gie. Kherhe ma gi iran san yan mẹ. Baba o. Erriọ khian ye ne uwa. Ne uwa khian wẹ December na. Mẹ de bu mẹ. Ya wa mi agbadia. Ya erriọ susu ya ọfọ. Yes, yes. Ya lọ. Iwe, imẹ ọrọre odukhunmwu na. Yes. Imẹ ọrọre odukhunmwu na. Erriọ khian tama. Ama, ọghe December ni nọ rrọọ ni ma ru na. Ma invite emwa ni bun from Europe, America, Alibaba vbe Areva, Ewa. Ewa yan eship so. Yes, I go save, I go die. Akpororo, Edo pikin. Ima vbe ni a do support ima, ẹ te ma ku vbe rhie igho ni irẹn sef. Ọ wẹ ne a rhọkpa vbe so, ima ọmọ ni Areva, I go die nọ rrọọ ni. Ao. Ima o, ne ọ ni gha rre evba. I go die eni ọmwa nọ, baba. Ọ van ghẹ nọ. Ọ gha da ayọn nẹ ban wẹ I go die, ọ wa vbe fua wa. A do mu mẹ, a do mu mẹ ne erha. Wa eva lẹ, mẹ ti lẹ. Ọ sẹ na na vbe miẹn I go save, I go save rọ. Ọ ni wa ma tẹ. I go die ni, ima gbalọ ni vbe ye God. Ne ọ do wu wa. Ah? Wa wẹ so, wa wẹ se, wa wẹ se. Ẹmwẹ wa gie mwẹ gbe wa ikhuẹ rẹ vbe aro. Kọ wẹ da wa wo khian. Oh yeah. Oh yeah. Erha mwẹ. Understand. Irẹn wẹ okhian nọ. The truth is this, erha, ọ wẹ irẹn ghi di igue. Yeah, yeah, yeah. Ọ wẹ egbe igue na wẹ irẹn. Bose. Ẹki a ma ju gba rrie evbare, a ma gbe ototọ, a i miẹn owo. Your father is not big man there. Ehe, si mẹ igue. Ẹ wẹ tọ sọ wẹ. Erha is already living a comfortable life. Yeah. Vbe do odọ, uwu esi ọ gie, ọ rhie emwi vbene ọ khọn ẹn, you understand? But ọ wẹ, ọ ma rẹn kene ọkpa rre evba ne irẹn si uwu ẹre emwa. Yeah. Ọ wẹ ne ima tama wẹ wẹ, u lele ima dee. Yeah. Iye, iye do. Ẹvbo ni ọkpa wẹ, then ima kpa. 3 days from now. 3 days from now. Ye ẹn de ima kpa, iran khuẹ. Iran khuẹ. Ima khian. Iran khuẹ. So, early morning, iran khuẹ ni by 6 o'clock. Make sure wo rre uwu ima nẹ. I mu egbe nẹ, in fact, ya, eke na kpa baba na mi, wẹ, wa kpa, wẹ ya gbalẹ mwẹ. Your father is living fine, wa gbalẹ Lagos State. Yo, I can't wait to see my father. Lagos, wẹ ri. Wa sẹ do ya zọ na. Yes, na. Fine girl, Mosefo. All right now. Wẹ gbe o ya ko wiẹ fi o, leave am, okay? Ọma, ọma, ọma. Brother, u ma nọ sunu muẹ. I miẹn egbe isi vbe ọtiẹn, brother. Brother, I miẹn wa miẹn iye wan wan wan. I miẹn a do ma. Iran miẹn uya rre. Dene iran miẹn uya rre. Ẹ, iran miẹn uya rre ọkpa. Wẹ a miẹn iye wan wan wan. Igho ji iran o nẹ. Iye. Ọ na ma na, ọ sẹ na ma na gie ọmwa. Ẹ, wẹ yọ dia kha. I gha ta vbe ẹghẹ ni na, eni a ta. Gunu ẹ. Agbọn na na rre na, da dọghe ọrri agbọn ẹ. Agbọn kpa da wan dọghe. Sẹ ya fẹfẹ, I wu gha da dọghe mu. De Osanobua i vbe mwẹ tuan dan iran, igho kere vbe sian bu ẹdọ. Ọnii nọ wẹ da dọghe agbọn he ni rre o na, wa do egbe a ta wẹ, yo ni a ye vbe ni a ya. Erha, igue emwa na ma wa jeje. Ma wa ya iran wa lele ne iran rre. Ẹhẹn, ọ ma ye la, vbene iran rre na, a kpọ lele iran. Ne iran ya khama wẹ, eni yoko ya ọsẹ dodo. Erha, wẹ je lọ mẹ. Erha, ọmọ je lọ mẹ. Azẹn wẹ ti gun rre nẹ. Ma sẹ. Mẹ ma si tama wẹ wẹ ọtẹn mwẹ ne okhuo rre ẹvbo. U kakabọ mẹ. Emwi rhọkpa i rrọọ ne mẹ lele ne uwẹ. Ọtẹn mwẹ ne okhuo ni, vbene a wa guan na nian. Emwi hia, avbe ebe hia ne ọ khẹke ne a ye ẹvbo ebo, ọmwa vbe hia ni. Mu ori ẹghẹ ne khian kpẹgbe na nian kpa. Wẹ emwi ne ọ gha khin, ẹ tọ te a ye ẹmwẹ ni kpa o. Ẹhẹn. Sokpan, ighẹ na wẹ vbene imẹ yi, ọ mwẹ ẹmwata vbe ẹvbo na kpa, ọ ye na miẹn wẹ ẹvbo na, ọ mwẹ nọkhua wu iran. Mẹ i do ghẹ ọmọmọ, ọmobọ mu wẹ, mẹ, ẹyan ya wẹ wa. Uhin ya sẹ egbe gbishi vbe Monopoly. Iran wa vbe rre ẹdẹ ọkpa wẹ i rhie igho ne iran mọmọ na wa miẹn. Dẹdẹ ne uwa rhie mẹ, ọ ghe ẹdẹ ne iran ya rhie mẹ. Ẹdẹ rẹ ise na vbe dian. Ẹbọ ọkpa ẹrọ ne iran ma ka mẹ. I wa ru na ya na wẹ, ẹo, ọtẹn mwẹ lao. Do mu. Na wa guan na. Wa wa miẹn wẹ ikpẹdẹ eva, ọ ma miẹn mwẹ, uwẹ wi rre ko, ya kpa. Iye mwẹ. Ighọghọ nuẹn o, vbe obọ ọkpa, obọ nọ kẹre. Ẹ, uwẹ wa si mẹ ayẹ vbe na vberriọ. Gele, ẹ, ọna ma gele la mọ. Ya wẹ n tama ọtẹn mwẹ na, ọ ye na miẹn vbe ihe ne iran kpọlọ nẹ egbe. Ẹ, gie mẹ ka sẹ odọ nẹ, a ye owa eva danmwẹ odin yẹn. Mẹ a sẹ odọ ni, mẹ a rre do mu wẹ. Ẹ, wẹ sẹ o. Ah! Ii, ẹvbo ebo. Emwi ọkpa nọ mẹ gha gu, mẹ gha mu wẹ. Dọmọ ne uwa mu. Mo ye gba khian mwẹ nia. Ẹ, u mu odẹ nọ. Wa mu gba khian wẹ. La, la, ya mu ọtẹn mwẹ, ya mu ọtẹn mwẹ. Ẹhẹn, bọ wẹ. La wo wo, ẹgẹ kpẹgbe rhunmwuda wọ kpẹgbe. Iran na do tu ladian. Ẹ tu ladian. Emwi ne a vbe rinmwian wẹ la wo wo, tama mwẹ rhọkpa. Awa, awa. Ehe va ẹhọn. U rhirhi do mu mwẹ ne emwa mwẹ ẹhọn. Ugbẹn eso wẹ a nẹ mẹ wẹ ọsẹ ne de kpọn vbe. Na ye vbe ya ko, ya do kpọn vbe na do ne a sia. So na ọ sia kpọn so. Ya, ya, ughe, ya gbe, ya gbe, ya gbe, ya gbe, ya gbe, brother, ubẹghe ni gbe na, ubẹghe, da wẹ. Ọvbokhan wẹ agbọtuẹn. Ọgbẹsẹ. Vbene ọ na kherhe sẹ, ọ ru vbe igho ẹre nọ. Ibẹghe re, kẹghẹ ni a de ma ọni gu ẹguan. Okhuo na, Emmanuel. Uwẹ. Okhuo na, Emmanuel, u ma na khu ẹvua, ẹdọkpa kẹ ẹdọkpa. Wa ye obọ gbe imẹ wa. Gẹ, Osa wa kẹ wa mudia nọ, okhuo na khu ẹvua. Gẹ ni otọ. Ọ ma khu ẹvua igbe wa. Ọkọ te ya. Ya gbe, brother, wa Osanobua rẹ. Wa kpọnmọ ẹ. Ibẹghe ne gbe owa na, ẹguọ tuẹn. Vbe ni uwa wa kuro gbe wa vbe dọkpa. A wu fua. Erha vbe iye ma wu. Erha vbe iye ma wu si aya. Ọda vbe iye ma sẹ ya ni gbo. Ya u. Ẹhẹn, ulẹlẹ rrie owa. Ẹghẹ a sẹ ya ji wẹ ni. Ẹhẹn. Ẹghẹ a sẹ ya ji wẹ ni. Gẹ ka mẹ gbe wẹ ni a do gbe igho yọ. Ya rrie owa. Ne ọ sẹ wẹ na kere ọtuẹn ne kherhe ghe owa. Wẹ gbe ọkọtọ vbe ọtuẹn ne kherhe a gha yọ. Uhunmwu okhuo a gha yọ, okhuo ne ọ ma rẹn okpia a gha yọ. Ọni ọ sẹ iran ni zẹ ite iran wẹ, a yọ a ju mudia bu nẹ dee. Vbene a yọ ọghe ọtuẹn ghi je, ẹ ghi bu nẹ. Ọtuẹn a gha yọ. Erriọ ọkhan keke ne ọ tunu ra, emwi ne ọ khua ya suẹn. Ẹhẹn! Wẹ ne ọ rhie a rrie owa, a ke tama ọkpa tama eva lele iran rrie owa. No problem. Ne le ta. Vbe te I ghi vbe gu ọkhan na ya mu ẹn lovbiẹ na. Yes na. Ọ ya khian mẹ ve. Osanobua vbe si emwi uwẹ ghe u ma si ma. I te wa ta wẹ te u si ma, ọ rhie evba avan. Yes. Ẹ i te wa yan ji. Okhuo khin. Ẹ, mẹ ne ọ rhie uwẹ vbe mẹ wẹ emwi ne ọ ma mẹ rhie. Fẹko si lẹ, evba mẹ zigho yi. I rhie ra gue ọkpa rẹ uwọnmwẹ ne I yọ ne I ye via. Mẹ mobọ rhie miẹn vberriọ. Ẹ wa ya like. Ẹ, wẹ, ẹ, zẹgun ẹ. Ẹ wẹ wa vbe desu ya mẹ, wa rhie arubara nọ rrọọ. I like wẹ gbe. Eba, ẹ ni a gẹ ni yẹn garbage. Oh, garbage. Ẹ mẹ ko jọ. Gẹ vbene u khian ni. Wa miẹn wa tie ẹgbẹ wẹ do, ke ma fi usẹn wa do mu igho yọ wu. Iye mwẹ ọre mu azẹn mu wa rre uko na. Wa na ma. Hàn? Ẹ wẹ le vbe kẹ. Ne ọ wa do wẹ, ne ọ wa do wa viọ la, ọ wa viọ la, ọ wa vbe. Ye wọn. Hàn? Ye wọn. Ami. Oye. Madam. Erha nọ, I wa ye erha wa le vbe kẹ. Mẹ wa nọ, mẹ wa le vbe kẹ, wa do wẹ, wa viọ la, ọ wẹ, mẹ wa ya yo erha nian. La wo. Kọ. Iyobọ gẹdẹgbẹ, ẹ i re do nọ obọ. Bọ wẹ? Ọtiọnrẹn nọ, I ma suẹn vbe vbe ọvbokhan ẹre, Emeri, ẹghẹ ẹghẹ wẹ ya gbe like. Mẹ wa vbe deba nian, ọ wa like ẹre, gine otọ ni wa tota gagaga na miẹn vbe rhọkpa sunu. Deni na wẹ gbobọ, deni na vbe a fe vbe fi wẹ wẹ ya wẹ ni dia rrie owa nian, emwi u rhan ẹmwẹ hia ta. Ovbi ẹ, ovbi ẹ, ovbi. Zẹ vbọ sẹ la wo, ne ka nọ ka rre emwa nẹ, a ke emwi na wẹ. Ehi, ẹ o, a gha i bọlọ ghe ima suẹn na. Ima suẹn na tota nọ, ọvbokhan wa gbe ọtiọnrẹn ne kherhe. Ọ si ọnii yẹn mẹ mẹ a? Ọ wa tota ye, wa ghẹ mẹ mu gbinna na ota. Ọ ma wẹ, ọ ma sẹ uwẹ. Ọ ma, Awo. Ọ ma, wa la ẹrọ. Lọ. Ka rre emwa na. Eh? Wa gba vbene a ya mu ẹkpo ẹ. Okay. Ma fian ma ivie. Wa ya lele wa rrie owa ne uwa mu ẹkpo, rhunmwuda ya wu uwẹ ọkpa khian wa banna nian. Igbian wa. Ọni sẹ unu wẹ vbe ma. Ya rrie, gha kota vbe na. Ọni sẹ. Ọmọ wẹ sẹ. Wẹ sẹ, la, la. Ọni sẹ o. Ọ wu wẹ na vbe gha je vbe ẹvbo na. Vbene a vbe je vbe ọghu, ọ te ma ta. Ọsẹ nian. Ọsẹ do tuẹn ma wẹ. Ẹ sẹ ma titi kọ, ẹ sẹ ma. Idogun ẹko kẹrẹ na. Ni wọ́n bu ẹko kẹrẹ. Ẹhẹn. Ẹ mẹ ije. Eke wọ mẹ. Iyọ ẹ te bun. I, ba viọ ifo nẹ. Mary. Eh? Boyfriend wẹ gha rre ima suẹn. Tama ẹvbo ọtiọnrẹn do viọ emwi nẹ. Ọ te wa họ wa nẹ dia, wa ma rre rere yẹn, oghe nẹ dia wa rre, unfortunately, wa na do rre vbe na. Okay, rhie emwi ẹn sẹ, I wọ ghi viọ ukpọn nẹ kẹrẹ ne a dee. Wa ti koko na, ọ rhie evbare, I jadi ghu mwẹ gba khian. Wẹ gie ohun wẹ si wẹ, cough your cough. Cough your cough. Na she be small but the big age, ẹ so se ma gho miẹn wẹ boyfriend. Ẹgbokhuo. Ẹgbokhuo. U je vberriọ ni wẹ. Wẹ je vberriọ, wẹ ne ọ wa ro vbene wẹ ghe uwẹ owa ne ọ suẹn baby na. U je vberriọ. I wa pity wẹ. Wẹ. I pity wẹ, Mary. A vbe gba wẹ, a vbe return wẹ. Definitely, wa vbe re. Ọ ma ya wẹ yi o. U gbera vbe iju ẹvbo. Ma je black and black. U je black and black ne ọ rhie owẹ rẹ, wa ya gbera vbe ije wa. Azẹn, ibiẹka ni kpe azẹn, iran ghi rri han, iran ghi rri han, iran rhie ọmwa so, iran wẹ we nọ, iran gbe wa ne ọmwa do wu vbe gue. Okpọ ma viọ ukpọn mwẹ sha, ukpọn ne I ye gbe ọvbokhan dẹlẹ. Sister Radiant. Ma titi kua gbe ni. Go ahead. Amadasun da wa call. Bro, Amadasun. Da wa call from where so done. Aso done. O ti da wa, o wi da wa no de, o wi na son no do, o wi wa so wa. Ẹ na wo viẹ na. Ẹ wa ti mo first person wa ti. Sawẹse. Ẹ mata. Sawẹse. Mẹ wẹ na wi je wọn. Mẹ mẹ de ti mẹ gẹ, ya de ya wẹ na wa hold on. Mẹ na wẹ. Oh, Mama Dasun. Abo Osanobua wẹ mi. Bẹghe. Ma vbe kpe vbe odẹ. Iye mẹ. Osanobua wa mudia na wa ko wa sẹ evba ni zai. Like, no wasting of time. Ewe bo yẹn ke call na. Ya. A plus rre nọ ba ghẹ ni, plus ọ hiẹ ba. Ẹhẹn na. Ọ wa gha akhuọ ya, akhuọ wa wa degbe vbe ti. Ọ wa te mẹ ya, wa mu phone yọ, ọ ni dẹgbe ya ẹmwẹ ọmwa vbe. Ije, abado silẹ ẹgbẹ ẹmwẹ na nia, abado silẹ ẹgbẹ na ya ẹmwẹ ọmwa vbe. Wẹ vbe kọ. Charity, vbene a gba ghe rria vbe ede, ọ te gba khian mwẹ ghẹ ọtẹn ne kherhe ni ye ima titi. Ọ ma kue ni la owa. Ọ ma kue ni la owa. Ẹhẹn. Ẹ wẹ ma rẹn vbene u khian ya la ẹe. Ya la ẹe. A gu wẹ guan mẹ rre wọn. Wọn. Ebo ẹni ma love wẹ. Ebo wẹ keke nu ẹ wa yo. Ya yo ẹ, ọtẹn kue ni mẹ yo a. Ọ ma kue ni yo nian. U sẹ khọ wa ni rre. Vbene ne ọ tie vbe ọ ghi ru vba. I tama wẹ odẹ ne u khian la. Ẹmwẹ a sẹ evba mẹ khian na sẹtin hu ẹre, a ma ghi ghi hu ẹre vberriọ, mẹ khian ya ka sẹ nene owa ẹre, ne imẹ ka la nene owa mẹ je, ye I la owa ni do tama iran vbe ẹmwẹ. Ya ne imẹ tama uwẹ ne uwẹ khian wa ru nẹ. Okay. I ma suẹn sẹ owa. Ya wa yo. Ẹ vbe rhie aro nẹ, wẹ wa yo. Iran khuẹ emwi uwẹ sef ne uwẹ a die owa. U tama ẹn wu dee. Ah. Tama ẹn wẹ, ọtiọnrẹn ni ma kpa ye owa ni rre, wẹ dee, wẹ la owa. Ya vbe ye ogbe ni do khuẹ, I mu ọmwa vbe. Vbe ọ rhie, ọnii odẹ ne uwẹ khian ya la ẹre. Ọ gualọ uwẹ. Yi, wẹ ma he sẹ owa, ọ rhie irẹn sẹ otọ nian. Ah, ẹ wa ya like wẹ, Charity, eke ni rhirhi a sẹ eke ne je. I must have a solution. Ma miẹn emwi. Shasha baby. Ọna mẹ ya tẹ mu wẹ, ẹ? Ya wa wẹ. Ọ wa ni wa yo. I wa yo. Ẹ, a ru vberriọ. I lele yan kọn gbe, erriọ a wa wẹ, ẹmwata wa. Wẹ ka wa yan kọn. I te lele gie, ọ wọ te yan. Ismaila, wa gi Ismail iba, wa yan kọn ba. Wẹ wa yo nian. My mother so, hey God. Oh, no, eh? Wẹ what God cannot do does not exist. A i te kha, ugbẹn na ma da suẹ te a rre ẹvbo ebo. Wẹ si, wẹ si, ka wẹ si. Ọ ma vberriọ ne uwẹ vbe ta yọ, ma ya, ma ka tama ọtiọnrẹn nẹ, ọ ma khẹke ma de kẹ ya, wẹ vbene u kha na wẹ, wa vbe mu ma titi kua rrie ẹvbo ebo, ma tama ọtiọnrẹn. Wẹ sẹ, na. Oni wa fi ẹvbo ebo ẹghẹ na nian. Okhuakhua ma miẹn vbe edian. Okhuakhua vbe fi kherhe kherhe. I ma titi kua mu. Ọ gu iran tuọ, ma titi kua mu iran tuọ. Hello, brother. Come, brother, come, brother. Hey, brother, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Brother, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ni mu nẹ, ọ ma. Ọ ma na, ma da si, okay, ọ ma. Ma ya miẹn, wẹ sẹ. Wa ẹko, wa gu otọ rrie owẹ yi. Okay, ọ ma, wẹ sẹ. Iran zẹ kpẹ o. Bye bye. Ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo. Ya sẹ odọ nẹ. Ẹvbo ebo wẹ ye. Iye mwẹ. Ya sẹ odọ mẹ, eba ma na sẹ ma koko kugbe ya mu wẹ. Ọ ma kẹkẹ ma sẹ ya ye. Emwi ne ọ sunu ma ya miẹn ọtuẹn, ma khama ẹn wẹ. Amadasu wẹ mu wa rrie ẹvbo dan. Ọ i re ma, i re khọ, ọtuẹn ne ọdiọn ẹre ye nọ. So, ma khẹke ne ima like ẹre wẹ. Ọ ma do vbe ma vberriọ. Ẹ ma na sua vbe ta ni. Sa ghe ghe wẹ bo. Wẹ sẹ wẹ bo ni. Ghe ghe wẹ bo. E mẹ ri agbẹ o. Mẹ wa je wẹ bo ya wa di ka wa di moto nọ kua kpa. Ya wa fi di wa gbe bu bẹ yan yan. Ka vbe sẹ wẹ bo nẹ ma titi kua. Sister o. Ghe ghe wẹ bo. Ghe ghe wẹ bo. Ya fi obọ wa la wẹ ye ke lati. Amadasu wẹ u miẹn ọnii ne ọ fi vbe odọ ne imẹ na guan na. Ọnii fi. Mẹ a je sweater. Ukpọn mwẹ ne I ye mwẹ mu mwẹ ọ ke wu, ẹ khian wa mu lele egbe. Ukpọn ẹre ọ wu ukpọn gba ẹre. Ọ wẹ iran wa gia, Ikokere. Ọ wẹ iran wa gia vbe rọba nọ, ọ wẹ iran viọ lele obọ rhunmwuda ọnii. Inu sunu iya ikokere, mẹ a sodọ mẹ a gha gu ikokere. Mẹ vbe ma wẹ vbe dia okhuakhua gha fi akokere viọ obọ da. Erriọ a wa wẹ. Ghe mwẹ ghe wẹ bo. Ghe mwẹ ghe wẹ bo. Ya wẹ na do ya ba hia ghi ro nẹ. Oh, Osanobua, vbe ovẹ. Oh. Mary. Kọ. Ao, wa wo ma sọ. Avbe ghe mwẹ ghẹ zọ o. U wa rhie owa ọmwa uninvited. Ọ ma mẹ mu wẹ rhirhi ma gbe kuọ wẹ I ma suẹn iwa nọ. U sẹtin rhie brother yọ, I ma suẹn vbene unu wẹ wa ya vẹ. Ẹgu, ọdiọn wẹ ghi ma suẹn, ne boyfriend wẹ yẹn wo. Ẹro wa wẹ ghe obẹ wẹ vbene uwa je. Ẹdẹ mẹ gbe si wọ rre iwinna. Mẹ ne obẹ wẹ mẹ yo wẹ ru ovẹn na dee, ne obẹ wẹ na ota ye ba ẹre. Ẹ, larre o. E boyfriend wẹ ghe I ma suẹn. Ọ na gbe ovbi iyọ na khuẹ fua. Kẹghẹ ne iran dee ma suẹn vbe liba uwu mẹ vbe gberra, ọ rẹn sẹ vbe ọnii wẹ ovbi iye ghi ma titi kua ọrọre uwu mẹ. Ọ ma rẹn wẹ ne I vbe gualọ ovbi iye rre, a ne ọ wẹ ne ọ vbe van, ne ọ wẹ uwẹ sẹ ne I ya rhie ovbi iye la owa. Erha irẹn ye a? Hey, wa vbe ghe vbe ghẹ zọ. Ne ọ do tama wẹ uwẹ sẹ ne u ya rhie ovbi iye la owa. Irẹn wẹ ne u rhie ovbi iye irẹn la owa. Ẹhẹn, ẹ tu miẹn erhunmwu, u miẹn erhunmwu ne ọ free vbe owa wẹ. U ye vbe vba enu a sẹtin ya zisa. Ọ na rhie ọmwa la owa. Wẹ koko mẹ te wẹ wa gha rhie ẹdẹ te ọ hin ikpufi. Mẹ mẹ te ọ ye dọ. Avbe ni ye ri ye, iye. Ẹ wẹ lẹta. Ya samu wẹ. Samu mẹ, eru ka samu wẹ. Igbe, igbe vbe na. Diane, eru ka samu wẹ. Wẹ yan vbe ru ẹre ba ya. Ẹtin ya ne uwa koko owa na, egbe ima titi kua, ọ na lu ẹre. Ọ yan ẹtin. Ima titi kua na gha ovbi iye uwẹ ne kherhe, wẹ a wa guọguọ vbene uwẹ wa guọguọ. Ọ na ovbi iye mwẹ ne kherhe, rhie khian vbe a guọguọ, rhunmwuda ọ gu unu yẹn gi yẹn gbe yẹn gbe. Uwa ọmwa nọ sẹ wẹ, u rhie respect nẹ. Iye rọ vbe ne I ya sẹ emwa. Uwẹ nọ hin, ovbi ẹghẹ kherhe ban, wa vbe biẹ ọghu ebiẹ nẹ. Ne ọ ma vbe a guọguọ ọmọ ovbi ọnii etu emwi ne ọ ma nọ. Ọ mwẹ vbe guọguọ ovbi mwẹ, because I khian teach ovbi mwẹ vbene a ya respect ọna ẹre. Yes. Emwi na mwẹ a rhie, emwi na mwẹ a rhie ne ovbi. Respect is in hypocrite. When you respect me, I respect you. Hypocrite, wẹ mwẹ respect wẹ to wẹ. Wẹ mwẹ ne uwẹ mu hare ọmọ ne uwẹ biẹ. Respect is in hypocrite. Wẹ, ima titi kua, u ya titi kua vbe okoro. Eke ne rọ nọ gu wẹ. A gu yin wẹ ma vbe owa, ẹ wa gu rhie wẹ rre. Wa gu rhie wẹ rre, ne wẹ mu. Rhunmwuda ọ ka ma wẹ vbene a ya fi ẹkun nẹ, ọ wa ma ya rhie wẹ gia kobe khian. Ne a gbele lẹ vbe life on stage. Avbe ne ekhue mu. Yakpa. Do a talọ vbe owa mwẹ, I ma sun vbene unu wẹ ya vbe ẹkpẹ ọba vbe tu kẹkẹ vbe take care. U sẹtin rhie brother ye miẹn. Na your boyfriend. Egbe ọ khu uwa. U wia gha rọn kitikiti vbe ẹvbo na, wa rọn kitikiti. Ẹ, u miẹn eke na wa miẹn ikpu ye otọ. I ta ẹre. Ọse mwẹ, hey, gu mwẹ ghọghọ. Ọtiọnrẹn ne okhuo kpa nẹ vbe owa. Ẹhẹn, ọ na ma gualọ ke ẹdẹrriọ a dee. Ọ ma kẹ ya ya ye owiẹ vbe iye ẹre. Ah, ẹ gu ikpe guọkhua ẹre. Wẹ wa ya vbọ. I wa mu ẹtuẹn. Hey! I ma kue ne ọ wan Mary ukpu ye otọ vbe owa ni. Eban wẹ rre. Wẹ emwi ne ọ khian ghi wa ru nẹ. Emwi ya nọ mwẹ. Ugbo, otọ, igho ne ọ wa rrọọ ni, wa kue ya kpa, bu ẹre khian nọ ẹn. Agua, I sẹtin o. U ma mẹ gha vbe boys ne uwẹ wa tama imẹ gha miẹn vbe Ẹdo ni. I want to bam bam. I want to chill with the big boys. But I no go run kitikiti, I no go run katakata. And I go drink water, I go drop cup. Ẹdo mẹ rrie. Egbe ne uwẹ wa mwẹ na. Ẹdo mẹ rrie. I wan go chill with God-fearing Yahoo boys. Ye wa rẹ emwi nian sẹtin rrọọ nẹ. First boss, Ẹdo mẹ. Eban wẹ rre. Opportunity ne uwẹ wa mwẹ ne uwa na khin na, ẹ miss ẹre. Awa. Sokpan ọkpa nọ sẹ mwẹ, u ye mwẹ rre. Kaka bọ, vbọ isẹ ne I na je wẹ rre. Emwi uta, I je wẹ rre, egbe mẹ rhie nene do mẹ wan ni a bu vbe do, ọ wẹ bu dẹ. Wẹ a sẹ do, wẹ a vbe miẹn nian, avbe boys ni fi ebe si. Wẹ a sẹ do. Ẹ vẹ zẹ ya khian dẹ mu ne uwẹ. Wẹ a dẹ iwe emwa na. Hey! Igho ni a wa miẹn ọre, ya keep a transport. Igho nọ kẹ ma ya dẹle ukpọn. A ya dẹle ivun. Ẹ a gbọ ẹvbo ukpọn na ne uwẹ yọ na o. Ẹ a de na vbe odọ. I, wẹ ma bẹghe, wẹ ma bẹghe ti mẹ na. Ya vbe mu emwi si ọghe mwẹ. Straight o. Ah! Osanobua. E yellow ya wa lo. Ẹ wẹ, ẹ yellow. Ẹ worry, ẹ worry, wẹ ka wa ya miẹn igho ni nọ. Igho wẹ ka wa ya miẹn mẹ. Ọma ni do so wa ni do ta mẹ ghẹ. Egbe ma ra je ne. Mary, ẹ ko mẹ fi ekike be, wa fi ekike be khian. Hey. Ọ ma rre nẹ. Erriọ mẹ ivbi iye wa yo khian vbe ya khian. Ya vbe ya khian ọkpa. Ọse ghi ma inu ọse mẹ gbe. Ah, a ghẹ wian wo. Ro vbe iye mwẹ o. Master. Ee. Kọ, kọ. Kọ, kọ, khian. Ukpa wa, ma rre, ibẹ ma ye ugbo ẹ. Ẹtin ye rọ na ya winna. Ẹhẹn. I, ọ kekọ wẹ rre nẹ unu a die owa. Ma suẹn. Ma suẹn. Ẹ o, ovbi iye ne Osanobua, eni ju, erha vbe iye wa wusia ne ovbi ọtuẹn ne kherhe, u vba rhunmwuda okhuo, ogbo ovbi iye na gbe kufua. Kẹghẹ ne iran do ma vbe wẹ ne u vbe gualọ eke ne ọ ye. Ẹ i mọ gbe, irẹn vbe emei ọ gha mwẹ gbe ẹzọ. Wẹ ma rhọghọ vbe emei wẹ, vbe ọ gbe kufua. Agbera mwa, ovbi iye mwẹ la, wẹ wẹ ọkpa ovbi iye ni. Emwi kemwi ne ọ rre sunu la, akpọ Osanobua wẹ, asuasua mẹ rhie kpa wa na rre nena. Rẹn vbe iye, oghian ọba ya khin. Eba wẹ iyẹn. Ẹ na tama wẹ na vbe gban niẹn na. Ẹ nọ. Dẹghe mẹ i na rre evba na, a tama, a gu ẹre guan obọ ne ọ ladian ye kua. Ọnii ọmọ obọ yi ma rre. Emwi ne ọ ya mwẹ rrọọ wẹ, ọ sẹ wẹ ghẹ Amadasu. Ẹhẹn. Yin vbe ọkpẹ ni miẹn sẹ? Amadasu, mi wo, mẹ wo wa guan na, Amadasu rre ẹvbo ebo. Amadasu wa rre ẹvbo ebo, ọ fian ẹvbo dọ. Oye mu ẹsẹ vbe nọ ta. Ẹ nọ wẹ mu isọ egbe. Sa wẹ. Wa vbe mẹ te wa tu na ibo gba zana ni gbo, u vbe a rre evba na. Amadasu agbọn amẹ ẹvbo ebo. Ẹsẹ o, iran ghi gie imẹ uhunmwu, ọ na call ovbi iyuẹ, through phone mwẹ. Ọ na wẹ ne I kha wẹ, ne I khama ẹre wẹ iran mu a rrie ẹvbo ebo. I na wẹ, I rrie ẹvbo ne ọ gu mwẹ je wa ya, ovbi iye mwẹ, ọtuẹn ye, ne I na wẹ ne I ma ka do khama wẹ nẹ wẹ ghẹ. Ẹ o, wẹ, Amadasu wẹ, yẹn ọkhẹ mu. Ẹhẹn, mọ hiẹn yo. Imẹ vbe uwẹ guan nẹ, wẹ bo mẹ ye. Ma wẹ ọ ka gba ta otọ wẹ, ọ sẹ odọ mu imẹ. Yeah, the agreement wa wẹ gba sign. Ẹ na. Ọ wo bi yu ọwẹ ehian mu a rre obọ ni nọ tama mẹ vbe phone. Wẹ wo, a miẹn emwi ne ọ sunu vbe ẹzọ a gha rrọọ. Vbene a i vbe settle nẹ na nia. Uhunmwu vbe khama ẹvbo wẹ egbe tie wẹ ne ọ ka mu brother wẹ ni. Yeah. Ẹmwata, ọ i mu wẹ sẹ odẹ ghe khian na ye rre mẹ ivbi ye rre agbọn. Vbe ukhu mwẹ fua vbe ọgua, ẹ tu wa hiẹn ni ke dia. Eri wẹ. Ẹbo rre ne u ya gu mwẹ guan, brother. Eri wẹ ye. Ọ rẹnrẹn ne uwẹ wi mẹ vbe owa emwa na. Mẹ ye vbe wẹ na ka mu wẹ la ẹvbo ebo nẹ. Then I mu wẹ ghẹ ne u khian na ye ghẹ emẹ i rre agbọn yẹn vbe iye. Wẹ brother, u to vbe. Ẹ o. Ẹ o. Wa ghe wa tota ogiavan gie owo nẹ, de mẹ vbe mu wa tian baba van. Emwi ni egbe rọ ni ẹ ma. Wẹ wẹ ne evba ne ọ sẹ ovbi iyuẹ egbe, wẹ ne ọ wa, ẹvbo ebo. Ọni sẹ ẹnu a viẹ yi, zẹ vbe agiẹngiẹn ovbi iye ne imẹ nuẹn. Emiẹn isodọ nẹ, ya lo, ya wẹ ne u lotọ rre. U hia ẹre, u hia ẹre. Egbe ne ọ wan na miẹn ya lotọ, u mẹ mwẹ. Eyan ni la uwẹ eva yan ya. Kẹ, kẹ, kẹ. Wa ya ye, ẹ ya ya zẹn wẹ mu ẹkhọ rria. Ọ ma do wu de, sister, emwi na wẹ na dọ ya, a gu ẹmwẹ nẹ, a i na rrie owa. Eni Amadasu gie mwẹ, unu gie mwẹ, ẹ mẹ gie ogie na, ni do khama wẹ, ovbi iyuẹ wẹ, Amadasu. Ya zẹ gie a hin, I ke miss aeroplane mẹ, gie a kpa. I ke miss aeroplane, wa mẹ aeroplane mẹ a la. Osanobua mu sẹ mẹ gbere o. Ẹvbo ebo mẹ na guan na. Ẹ o, wẹ ne Amadasu ẹ dan wọn. Amadasu na zọ emwi owẹ, iran ka mu wẹ ne ọ te imẹ ne okhuo na, ka mu aro dọ, u sẹ odọ. Wẹ na gie ọhun, wa do wa vbe khian khian vbe. Ẹ o, ghẹ wa wẹ sẹ ebo khama Amadasu wẹ ne ọ fi ekhọe werriẹ, rhunmwuda emwi ne ọ ya Amadasu ka wa ya mu wẹ, u sẹ ẹvbo ebo ni. Wa hẹ, ebo kina fa so, airplane wẹ a na deba otọ, emwa vbe wu ọghọkpa wu ọ. Mẹ, iye Meri o. Emeri wa si egbe ghi eke na. Ah, Emeri rẹn unu Emeri, agbọn wegbe ma Emeri. Kẹkẹ vbe iye. Iran rhie amẹ gho wa, iran, friendship mwẹ, ọ ghi ma Amadasu. Iran gbẹke ẹre. Ẹ o, a na miẹn wọ gele mu ọtẹn mwẹ. Ọta pẹpẹ hẹ agbẹ Emeri vbe iye wa ro na. Mẹ, a khe ne ya ma Emeri ya zẹ emwi ye iran. Iran wọn, iran wọn.